بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maremu, Allah subhanahu wa ta'ala tigana, a ken be do tigande ŋa xawa. Ken palo wasala nabi maxa, ken ŋa ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Insha Allah, xa barnamij ke ni, i ho nanti a toxo ŋa ni silsilatu mu'alajat al-mashakil Soninkara bil wahyayn. O ga nahiya ke be maxa kara be ken ŋa ni terenden karaŋa. Fa lenki xaro xa mare me ɲa ni Abu Rabi' al-Hasan Abubakar Sumare, o do Cheikh ŋa ri katta xay. Ken ŋa ni Cheikhana al-Fadil Abu Fatima Muhammad bin Umar Kaba. O ga sehene kara yi, kara be wo nanti kara na hanŋunte ɲa ni siri. Kara ni be wo nanti hayni nan xawa ɲaana a noxon di ya. Fa lenki mawdu'atunu ku, ma niqatunu ku, tonto ku ga wurno ku beno kamma, digami ŋa wurno ke bere kamma, mawdu'atunu ku nanti o ga ri raga ne tengen katta Cheikh ŋa, hafidahullahu ta'ala, ku mawdu'atunu kattali. Ho hana ŋa ken ɲa ni al-hayat az-zawjiyya. Terenden ŋa wo. Aramana xa siro. Aro aramana xa bonondi. Yaxun konpen noxon ŋa. Hillandi ŋa silatul arham, sumpun karaŋa. Aramana xa siro no ŋa, aro aramana xa lanjuru no ŋa. Sikkandi ŋa tarbiyatul awlad. Lemmun ŋa i maranden ŋa, a ri marandi moxon ŋa. Aramana xa siro no ŋa, a do xadi aramana xa bonondi no ŋa. Sikkandi ŋa, naxatandi ŋa, ken ɲa ni ho ŋa a bure ŋa, ken ŋa ni nan lato, maxa nan dalla terra ŋa, a na yogo wara daga sino 10, sino 10 daga wa 20 sina nan ta yille na halle. Ken na mana xa tora xa ritini, Soninkan ka ho ke noxon di. Naxatandi, karagandi ŋa ni ke be, ken ɲa ni kammo xa ni, o ga katunu lekki maxa nan tigiti ku hisuri, a do xa ga katunu kadi, ho bure ko nanti i ga kite, maxa i ga koni, o ga katunu i jarana moxo be. Fa lenki o do Cheikh ŋa, o da warini mawdu'u ŋa ke be ga ni tarbiyatul awlad. Tarbiya ɲaana xa kammo. Fa insha Allah, lenki mawdu ke, a wa telle nuqtanu tummi kamma, tontu kabi, insha Allah, o digamu ke ɲa kamma, tontu hana ŋa ni hiben, ke ɲa ni dancan ɲa ni ta, sarabu jagaro mawdu ke, na mawdu ke raga na bangani siri, hillandi ŋa ni ke be, ke ɲa mana xa ni tarbiya ŋa. O ga na ti tarbiya, na mana xa fahamu kita tarbiya ŋa. Sikkandi ŋa, ke ɲa ni tarbiya ŋa, mana xa ni tarbiya ŋa, do xa mana xa na karon xari. Naxatandi ŋa ke ɲa ni ɲoxorinde ŋa katta tarbiya ŋa, a do tarbiya ŋun sironte ŋa. Karagandi ŋa ke ɲa ni tarbiyan xa lagane kan moxo, maxa tarbiyan xa ɲaana kan moxo, na tarbiyan xa terendini kan moxo. Tumundi ŋa ke ɲa ni o katunu ke ɲa ni kan moxo katta tarbiya ŋa, ti duna tarbiya sire, ke ŋa ni mare moxo sire ŋa. Ɲerondi ŋa ke ɲa ni mana xa ni lebunu ŋa hibo nanti ga kitene tarbiya noxo ŋa. Segundi ŋa, mana xa ni hinu hibo nanti sharia ŋa bariya, a xa i wa o renmu ku noxon di, maxa i wa renmu ku mare moxo noxon di. Kabundi ŋa ke ɲa ni, mana xa na sabo gara kita Soninkara, lengabu, i ga bocciti bakka kille telenŋonte noxon di. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا. تفضل شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالله أسأل أن يجعلني ويجعلكم من الهداة المهتدين. آمين. ويجعلنا من الذين يطلبون العلم لوجهه لا يريدون به عرضا من الدنيا، ونسأله سبحانه أن يبصرنا بالحق ويمن علينا بالالتزام به وبالثبات عليه حتى يتوفانا وهو راض عنا. آمين. إنه الرحمن الرحيم وحي قيوم. صل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. Ken ŋa yalle, شكر الله لأخينا الفاضل, a ga ni n kama ɲugo ŋa Abu Rabia, Alla ga na ku fande ɲaŋa dangani. A do shababunu benu ga ra ke simmaye kita, nanti taxu na ɲa, taxu ku ga Soninkara problème nu ɲa jarna. O taxe be ga giri ɲaana taxe de tori kutay. A kona noxondi, mbe an da karni wonde haba sinke ŋa, an na toxo gaba gaba ɲimme haba xalle ŋa. Yo, ke tarixa wono ŋa, an daga be nanti sasa o ga kiye be di, a ɲa lemunun xore ɲa, yaxarun xore ɲa, ba ɲa digamen bagandi ɲa, ke be kara ŋa, terende ŋa ra dangereux be tagra na be riti. Ke haga xo, talibe ga toŋona kamma, sere ŋuta i tangendi, ta moxontu an jiramen na maxa, o tan bane ke yi, gejin noxondi, soke be ga bogu yimben na kita xote ɲa. O su ga Soninkan xanne ɲa terinka do, o ga Soninkan xanne ɲa muku, Soninkan mukano ŋa famunu, Alla kome ke gala ke be kon. Ala kulli hal, mawdu ke xara mugu, a ra ko, taxe ke ga ɲaana hinu benu kara ŋa. Sababu sobe ŋa noxondi, ken paga problème nu benu ga ra Soninkara jonkoy, problème nu ku terende ɲa ni i sababu ŋa. Terende ŋa ra hibe sura daga kebe bonondi. La shakka terende a ra fo siro. Sere suntano ŋa telengoye ga mbange, an ga tini an ga ken na karni, a ra fo siro. Yo a ra fo ga bonondi. Kebe ga siro o na lazimi ke ŋa, o na Alla nuwara kamma, a siro ya ga ra ɲaŋo kamma. Yo kebe ga bono, siwa wurni wa dema jane, hollen paga ɲenge, a na jinta jokke, dinta jokke kam moxo, benu ga kitaben kamma, to murano, i ga na kuru, bonen paga ɲaana bono timmante ɲa kenta. Ta muso ga Soninkara, bono kete, a yan pasu bono muma ŋa. Alla ga nora ga tanga bono muma. Lenki digamen ga rawangene kebe kara ŋa. A ti a ni tarbiyatil awlad. Lemunu n xorondi moxo. Lemine bane heti. O nan ti xorondi moxo generally. Lemine na ro kendi, mare ho na ro ken noxondi, golɲaŋana na ro ken noxondi, talibe na ra noxondi. Kagu ɲaxaren na ra noxondi, har sarno ɲimen warno tarbiyandi. La shakka, sarna yaxaren na ran tarbiya ŋure, sarna yigo ɲimen na ran tarbiya ŋure. Alaysa kadhalikum? Tarbiya babu xore ɲani. Babu xore ɲani. Tarbiya babu xore ɲani. Xa gari taxundi do me batte ŋa moxo be. A to bi cagarno digamen fara gallendi, danja ŋa no ga tengini. La shakka danja be ga ra ga tengini, ke taxe kane. A ni tana Alla ɲa ga ta toxo mi suru. A maxa n kutoni gan kallanka. Lamana o kebe Alla ga ra kino ganta Alla jambano. Tarbiya, duntaŋa ku ɲaana Alla ga ra wara komon kam. Ora Alla ɲa ga ta toxonu ŋa i sura maxa n kutoni gan kallanka, o ganta Alla jamba, amana kebe Alla ga ra waro kamma. O wa ɲa ga na ke golle be ga kundo gayi, a na ɲa xalasiye ŋa i bane ke yan dangani. Amma ga ɲa i ni mugu i ni ŋari, Alla ganta ɲa ke ŋa. Alla ganto ɲa soro ŋa kuwenu ga subhanahu. Ken danca ŋa o ga a temunu, katto duya, a do katta hoho go terinkana ŋo hayni sasa kundu. Danca ɲani ke o ga tengini ke taxe kane. A ni duwanŋe ŋa, lamana kebe Alla ga ra waro kamma, duntaŋa on kundu, Alla ga ra waro kamma, o ganta Alla jamba duntaŋa o ke. Amana ɲani, Alla ra ballu gidun do, kammun do ɲen kamma, i kana tingana. Adamaren me o ko anda ke lamana tinga, Alla ga no de ma tingande ŋa. Awa gelli lamana ke lemmun xorne kan killindan beri. Yaxarun xorne kan killindan beri. An nan killun to ko dimba andi kam moxo. Amana ɲana, amana ɲana Alla ga ra waro kamma. Ora Alla ɲa ga o ganta, o kaman jamba ke amana noxondi. Subhanahu, subhana. Tombi hillandi ŋa xo a ga konno moxo be. Tarbiya, o ga tini na xoronde ndabari. Xoronde mani hammina dangani. A importance ni mani. La shakka wala raib. Comme ŋa na ti waddi ga munu tarbiya mpamminta ko ɲa kamma. Ken na mutu bidan kontini. Yo ga de wonde gidde kamma ko i ga konno moxo i ti kebe su ga ndara gene. A sunta togini sokken noxondi. Awa gelli tarbiya mpamminta ko ŋa. Muslime ɲa ga na ŋa an tongonte ŋa ti Alla yi, an tongonte ŋa ti fare ŋa. Alla kampato ɲeri kammara ɲamari an na ɲaxe Alla fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Na immero tarbiya ŋa, na tarbiya ndabari, a haga ɲaxe ɲa ti Alla fare. Kena wase a dangani, hamminta ko. Aro an paga ɲaxe do sahabanu ɲa yi, wa an paga ɲaxe ni salafi salih, rahmatullah alayhim. Hillandi i be ga koy nanti ke kara be o ga digamu na kara ŋa gani xoronde ŋa, i be ga koy nanti na hanga ya sakka o ga kiye be di, duna haga ki ndambe be di. A ga ɲa rosi ya wote ɲa, duna a ga ɲa ŋo ma ke ɲa. An paga wote na gollen cuille ne kattamaniya. Pati bane kangaye kangaye. Tayib. Duna haga degeri ndambe be nan digamu xorondi moxon kara ŋa kitaben killen do sunnan killen di. La shakka wala rayba hajun xirnda dangane hammi bo xore. O ga duna ndambe be di, nan digamu tarbiyan kamma, nan digamu society nga ɲaana moxo be ga tokki karangare nga nta xenne, i duna di laxara, hammin xirindi ken dangani, hammin po xore ɲi. O ga wada on dambe, o ga dunan dambe beri, o su wa to ga dunan dambe beri. Ke ke ma jara na ko ser, na dura ma dunan dambe. O sun debi lemu ɲe, nga do debi lemu, o su na ke duna no. O wa to ga daga na killi dambe beri. Alla ga na kande na ŋura, Alla ga na o tanga. Amin. Awa gella importance nga tarbiya, a hammintaxu. A baane ani killen ŋa. A ga ra wa garanti n kinni leminen ŋa. A ga na kita ti moxo ŋa. A baane ani killen ŋa, a ga ra wa garanti n kinni leminen ŋa. Katta kaane a ga nta ɲa leminan bure. Katta kaane a ga nta ɲaana foyi, umma laxe nga telenŋone boneyen kama. Katta kaane a ga foyi doromu nga ɲomine. A ga ɲaana i manke do kuri ɲi manke, a ɲa laga laga. A na ɲa yugo, a na kati duna ŋa ni, a na kati umma nda ŋa ni, a na society xidima, a na naha, a na dema ga n xawa demana kille be. Ke ra nta i timmene abadan, ga nta tarbiya ɲamuti. Ke ra koy nanti tarbiya, hammintaxu ŋa dangani. Ala kulli hal, Alla komo, hammintaxu be ga tarbiya ndangani, a xoore ɲani. Fonu wo kane, i dinganu ŋani, o wa dangini ku kamma, dangi moxo je, ku maxa do o ta mun cu bonondi. Tombi sikkandi ŋani kebe, ga na ti tarbiya, xoronde, mafhum a tarbiya. Mani tarbiya, mafhumu tarbiya, i ga ti ni xoronde. Tarbiya ŋure ga ni kebe Alla komo. Ken ɲa na muslimen xorondi, na muslimen dabari na parandi, para moxo timmante, duna do laxara bire ndanga na killi de. I ga na ti tarbiya na do ke. An na muslimen xorondi, an na muslimen parandi, an na muslimen dema, an na muslimen dabari, na parandi bire ndangani, bire ku hilli dangani, duna do laxara bire moxo, na seren parandi duna do laxara bire moxo na. هذه هي التربية. Ke yani tarbiya. أليس كذلك؟ A ga na linŋa ndangani, i sumbano, mpane, mpane, a ga ɲamene, mpane ta bane. O na toxo diga mbane ke kam. I ga na ti tarbiya, ken na seren dabari, na ɲa Alla ga la ɲa kebe, kelli hilla, na do bane ke samba. An na seren dabari, na Alla ga la ɲa kebe. Seren dabari duna di laxara dangani. I na ke a toxo na tarbiya. Ke gollinda be wa ga ni terenŋo ke. Ke an ga wa ɲini kawndi, ke an o yaxarun do lemunun kam. An o yimeru kam, faddal. Ke an lemunun kamma, an yaxarun kamma. Na seren dabari na parandi Alla ga layi, a ɲa kebe. Na seren parandi na gemundi, i duna di laxara kuti moxon dangani. Na seren parandi na gemundi, a ga gaɲene duna do laxara di moxo be. I na ke ɲa toxo na tarbiya. Ke a wajabinten paga haben kamma. Ke a wajabinten paga kagumen kamma. Ke a wajabinten paga seren kamma, an ciginten ga korenŋa. Tombi na xatandi. Ken tarbiya be an ga ra mugu a ga ni keyi. Kan karo tarbiya ngi wutu. I ga na ti tarbiya, a na higabu ɲa wutu, a na karaga be ɲa jara. Tarbiya yogo na imaniya. Na seren xorondi imanin kam. Na seren xorondi tawhidin kam. Na seren xorondi Alla xannen kam. Na seren xorondi nan tanta ga alli ke na ri xanne an dallit. Amma re ko an ga faren do daba moxo ŋa. Hammi be ga na ɲige na mini. An ke nta ken killin dambe. Alla ra an ke nta ga gaya ndangani gaya be xoore ŋa. Na Alla baane koti batu xo Alla baane ga ra nta ga moxo. Fo ma Alla deman tagana. Fo ma Alla deman birandini. Fo ma Alla deman ɲaana an ga kebe kundu. Adamaren me Alla ra ɲa samiyan basira. Ken dun ga baane be ga ra ɲa ke. Na ken baane koti batu xo a baane ga ra nta ga nan birandi moxo. Ko ga Alla an birandini. La ahad, hatta an jarno. Ken Alla ga an birandi, nan ta ga cina, na ta nan batu kapay. I na ke kara toxo na tarbiya imaniya. Na seren xorondi kundu kam. Killu ɲaana no hibe ga seren de mana seren ga xorono ku killin dambu kam. Inshallah, digamen ga a kamma, mo ga kati isuya, o haqqe la ɲira baane, baane hal. Fo wano ŋa ga xilli tarbiya ŋa ken tarbiya khulqiya. Na seren dabari tage jikkunu. A sorono tarbiya ɲa no. An na seren dabari imani ŋa, an na seren dabari tage jikkunu ŋa. Tarbiya yogo no ken ni tarbiya al jismiya. Na hadamaren men paten dabari, na tirendi, na hata punje ke me tirendi. O dinan xirindiya tarbiya laxe ŋa, o na leminen dabari imaniya ŋa, o na dabari khulqiya ŋa. Kadhalika o na leminen dabari niya jismiya, an pate. Lemine baane hara ŋa gu ɲaxare. Sere su hate ŋa ti, hataji tirene ŋa. On xa o na tirende jismiya, hatan tirene. Hatan tirene. Ka ke ga na koni, la yani hada nanti o ɲona kille ɲa ŋo ɲa ga na ga daga gym station ŋa. We not saying that. Tayyib. Fo wano ŋa i ga toxo na tarbiya al aqliya. A ga no tarbiya ɲa na seren kilun dabari. Na hadamaren men kilun dabari. Na leminen kilun dabari. Yaxare na kilun dabari. Kebe ga mbare ŋure na kilun dabari. Ke ga no tarbiya ɲa no. Fo wano ŋa kun na kilun boron, la shakka wala rayb. An na kilun dabari kama misal de pen na kina kay ke kara kara ŋa. Mbagi lemmen xorni Muhammad. Muhammad Arafa. Ŋa na ti ŋa katunde daxelo na xoro de gedi mpaga kilu ɲa dameji. Definitely. Mbaga la kilu ɲa bono de. Soro yogo na misali hillandi mudu, aya tinte na xile ŋa gel xirsu xoro ma tere gana, ibenu gara kara dabari. Ganni sere ɲi xa na xara ɲimbe ŋa. Nda yogo xa lembu. I ti xaranmoxo ŋa na ri yani kata kata. An ga ma lembu ŋo nan xaw. Sugana yaxare yogo ano ŋa Alla ganna a kanda. Bintu Sidibe. Ken old school ɲa. Ma Bintu Sidibe, ma Sali Sidibe. Sandara, a na Sandara ɲa ko, a ga ni Sandara. Tayib, ken talibe xaranmoxo ŋa bogu a ga kutunini, a ga ra ɲi i remmun konno, a ga ra ɲi xarana, xaranmoxo ŋa bakka gi katta, ku bano a ga Qur'ana xarana, ke bane da me Sandara, Sandara, Sandara. I na fo go ta xaranmoxo ŋa muku, a na tu nan te a ga xarana. Tarbiya aqliya haga manke. Kele mina lina dame ja katta kan. I yogo na hago maxa terla ke, ir dabari karnu yogo na khulqiyya, tage jikunu kusurunni. Ka min nahiya al aqliya, wa min nahiya al imaniya wal ilmiya, iri dame jinonga. Hara ga dimma be sasa kun, téléphone ɲa na aqallu shay. Ay maranda yaxe murni telo an xibare ŋa mani remme yata. Hara gundonu keda ma remme nan bogi sera. Hibe a remme maxa bakki sera. Hibe ga na ra dinan xibarun ŋa kaca gacen danga. Lesh, ira kilu ke bononda, kilu ɲa na xaranŋen dabari. Xa ke kilu mbona taranda i fo, no ga xaranbera ɲimme kundu. Suge xaranŋen na ke ɲa koyno nan tamani. Ke haga suge ɲimme a konno xaranbera. Ŋa tu ibe ga dabari. Ke be ga xoro ndarnte tarbiya ndabarni aqliya. Problème nu ŋa Soninkara ya. Ko gana chance kini me na killen kini me once me kilu ti kilu. Axi ti axi, xana ti xana, muslime ti muslime. Wallahi alazim, wo kiɲe no problème nu ga. Hadaf sundu a ga nton kiɲe problème nu. Alla ga no kiɲe ya xa, Alla ga ni i jaro dangani. Tarbiya yogo na ken toxo na tarbiya al ijtimaiya. Society dan na leminen xorni kam. Tarbiya ijtimaiya, ero gabe ɲalli di kedi, a konti ga, doromme na ɲamana. A ɲamene doromme na. Yani, doromme ɲamene ya. Tarbiya ijtimaiya, sere sako ga ku taxe na kombon taxu. O Europe taxe, digamen paga ke ɲin Dakar. America taxe. Tarbiya ijtimaiya, muslime be ke forante nga mbange right now, a xote ɲani. Tali hana gebe ga danga, seren bitta hangen di tammo gonta ɲira mun na maxa. An paga America, an paga UK, Europe. An bittante ɲa haga hangen di. O ta na moxon ka ta ɲira mun na maxa. An ga tu kilun toy. An ga ro hangen gen nan xawono. Oran bitta hangen do ta ɲimme na moxon ta ɲira mun na maxa. Anna yakun. So tarbiya ijtimaiya, definitely ero din problème nu ŋa no. Xa o wakati su jarande ŋa honne honne. Kore ɲanta tarbiya nga karon be nu to aga kunya kon. Aro kutananu gelli jawanibinu ŋa, i toxo ŋa ni tarbiya ɲa. Xa o dangi hatan tirenden tarbiya nanti na leminen paten da bani. Tarbiya nta wasene haten bane tirenden ŋa. O ga na tarbiya haten kamma, o nta do tiren ke bane, o ga hibe to tiren ŋa. Na birandi, na jara, a surro tarbiya jismiya ɲa. Xa ke ma se tarbiya ŋa. Soninke ɲogo ke kare na ke a wutu tarbiya ŋa. Lemme nke ara birandini, na ira men ko ba ga na toy. This is tarbiya. Of course, tarbiya ɲogo. Xa ke me hadaf sobe ŋa tarbiya ndanga. Ke ga na dankana gi, hon wono i ga ma dankana. Kon, mathalan, tawhidi ga ma dankana gi seren bange. An da ŋarno, an da ŋarno Allah dinan xibare. An daga na dangerous ndabare. La budda min at-tawhid hinani. Keni tombi naxatandi. Tombi karagandi, ɲamarnde tarbiyan kamma. Cuinde tarbiyan kamma. La shakka wala rayb, shari'a na cuinde ndaba tarbiyan kamma. Tuwafiquna wala la? Tarbiya ni na hathi ndabari ala mada? Shari'a na hathi ndabari ala tarbiya. Bal tarbiya wajibi ɲa. Muslimen wajibi ɲa. Alle mun kamma, tarbiya islamiya, keni wajibi ɲa. Na lemunun xorondi silamaxu ŋa la an ni xorondi kille be. Koren xorondi silamaxu ŋa la an na xorondi kille be. Yaxarun dabari silamaxu ŋa la an ni dabari kille be. O joŋay, o dina seren dabari i duna di laxara dangana, ga gaɲa duna laxara moxo be. Wajibi ɲani ke, alaysa kadhalik? Tarbiya islamiya na sagay wajibi ɲani. Ke ani tombi karagandi. Wajibi ɲani muslime su kamma, an na ɲimme xorondi ina. Ganati tarbiya, a na joppa na ɲimme dabarindi, an na ɲimme tarbiya na ina. An nan du dabari, an nan kadun kon dabari, an nan ɲakkun dabari, an nan lemmun dabari, an nan ŋaxinun dabari. Wa hakada, ani kille ŋa ŋa kisiti kille be, an ga na sigiti ke moxon dambe. A ga ni tarbiya al islamiya. Tarbiya al islamiya. Ɲamarinde ŋa a kamma, a jerege Qur'an di, a jerege sunna noxondi, a wa gelli Qur'an ya. Nkama ŋa subhanahu wa ta'ala, allati ya ayyuha alladhina amanu, qu anfusakum wa man wa ahlikum nara. Alla ti xa ra du tanga imbe ŋa da xa kore xa maxa ro imbe noxon. Qu anfusakum, xa ra xa du tanga. Wa ahlikum, a ra xa koru ŋa, xa ra du tanga mani nara, imbe. Imbe ke be a suwa ŋa, gidu ɲani, a do mani, hadamaren. I ra ma bo kafiri ɲa dangani, wal iyadhu billah. I ga na ti du tanga imbe ŋa, la yani hada la kema ko mana Alla ga na ma ita imbe, an batte an ma do imbe lo en naga. Ke heti muradi ŋa. Alla ga lemmen bu, an na ti la Alla lemmen tabi. Ke heti muradi ŋa. Ko su fi gange ŋa ke be tappa. Ko mane nan ko abini jannaba sharin duba na arde taragana. Hada ikun cimmay, simmay break garen kamma. La, laysa hada al murad. Muradi bege. Murad an na lemmen tanga. Killun ko ya killu be ga tangana imbe. Tarbiya ndabara imaniya. Tarbiya ndabara khulqiya. Tarbiya ndabara diniya. Tarbiya ndabara aqliya. Tarbiya ndabara ilmiya. Tarbiya ndabara jismiya. A gemundi duna di laxara dangani. Gaɲe ya duna da laxara. Ke na nda lemmen kisi yimbe. Ke na nda ɲaxen kisi yimbe. An na ke dabarini du dangani, an da ɲimme ga kisi yimbe. Wajibi an kamma an na ɲimme da n koren kisi yimbe. Qu anfusakum. Xa ra ga du tanga. Wa ahlikum. A ra ga korunga nara. Xa ra du tanga yimbe. Lakin o ku yogo ra hinu kutilla saga. O ku daga ho amuro ro hoto. Mpane, mpane, Alla garni hanne tabane. Yori, yori kanu, kanu, kanu maniya. Xasigi ga jeku. Lenki ke o gana haye, o ku ga du tangana kebe, o maxa wara noxondi. Ado Alla gale wonta, sere gotte nga tangene kebe, Alla gale wonta nge. Parce que goto en kembe ray, an nan kisi duna wala laxara. Xa an ke gote nga an na yaxe murna an duna xibare mbane ay. Laxara an na toxo da bada bada toxe, an ke goten ti kankare. Ke me ani birenu, a ga bakone nun kamma, soro yogo no gana ke gotin ingolla imamoy. Sere ɲogo ya simma kayinde la. Kayinden do tonŋun da karay. Alla ay seren tonŋun kono seren da, an tonŋu xulle, ana amma ka. Ku toxon be kayinde Soninkara. Inta ku tirni sere sirin kayinden. An ka nan punga nabi da gace. An ka misiren karle munga nkita, an do kenta, an di karle menya ya tanga. Soninken paga an kana sere sere ɲa kana ke killin dambe. Kanandi Alla gara kebe muranga, faren gara kebe muranga, an gaɲe duna do laxara na ke ari, an kenne duna do laxara na ke ari, sere gana ken konanda sere sirin kayinde me. Sakka woga kebe du kayinde nga Soninkara manka. Ara tonŋu ɲa konanda nga. Kilu ga nga su, Soninken tali laga kamma tonŋu, nan jiren pasu kana konne, kundu walla kundu be. Uwe turungen kamma bagande sere na soyana rabate, turungen ta soyini. Jan dana mundana fobure ɲa ɲa nga, alaysa kadhalik. Ala kulli hal, wajibi ɲa no kamma, ono du tanga yimbe nga do koru. Hathilli Qur'an xoni, wajibi ɲa nan tono du tanga yimbe nga, a do koru. Alla nda du tangana yimbe nga ran kora, kanta nan jigiti tarbiya ɲa al islamiyya. Tarbiya al islamiyya mbanana, yere gemni sere nangani, na ya gem bagandan kam. A ya gem bagandan. Wajibi ngani kebe muslimen kam. Arabe tana fo xulle, fo binne. Jinnan do hadamaren mu, je ikhwan al jinn. La shakka wala rayb. Kebe woga tengana ga Alla ko morogon kulla, wala kemme tengano axinu nga jinnan. Wala shakka wala rayb, sikkantin bangenandi ikhwan al jinn, iwo mutabana ko ga go mutabana mo. Fa walla ɲagana ta toxono isuru ama an kutene gan kallanka, Alla gano di sugamundi, sababu ngana tawfiqi ɲangodan. Ke problème be go naga, o ku hadamaren mu, ame wa ikhwanna, o axinu jinnanun ka karanga. O suna ya terinkano e dome, o suna tarbiya ndabar to moxo nga. Annabi Alla gara kebe xey, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay tarbiya ndabar ni kammo. Qur'an ko tunna man konda ke karay. O suna terinkano wa axinu jinnanu. Ona ken gille tera, o wa gaɲana duna a do laxara. Wajibi ngani kebe jinnan do hadamaren men kamma, on jigiti tarbiya nga, tarbiya imaniya, tarbiya islamiya. Wajibi ngani kebe o kamma ona du tanga yimbe nga do koro. Ko wajibi ngani ona Alla bane koti batu ga bane garo taga moxo be. Ko wajibi ngani on kana Alla bane koti Alla kebe garo. Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum, ittaqu rabbakum. Alla ma ke ago. Wajibi ɲan soron kamma in kani kamma. Wajibi ɲan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa limadha. U'budu rabbakum. Wajibi ɲan ke. Ke gani wajibi nga mo tarbiya islamiyya. A gani wajibi nga, bala ken daira ke mbe ko, parce que corona no kon. O giri imanin konno, o giri aqidan konno, o giri tawhidin konno. Tarbiya al imaniyya wal islamiyya. Wajibi ɲan alal afrad, wajibi ɲan mujtama'un kamma, wajibi ɲan al ins wal jinn. Arabun do ajamun ju, on jigiti tarbiya al imaniyya. Qur'an ro ɲamaray, wajibi ɲan o kamma, on jigitay. Alla ganna sikke no ndinda kada ngani, tarbiyan kamma al islamiyya. O gana sunnan ka hay ɲamar ndella kamma. Farenga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Est-ce que fare madi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an madha? Ra'iyati. Al imamu ra'in, ma kunnu be, rajulu ra'in, ma kunnu be, wal mar'atu ra'iya. Faren ta sunna gana nanya. Asu ga tirni na gana honga. Alla jomme na gala qiyaman kumbane. Wa dhalika ibadallah. Komo ngana giri xabron di xumbane. A kota kanu en dangani ko. A su ga giri xabran noxondi. An duro har tappen tanga. A su murunte. A su ta duro. A su ga jonkoyini katta dingira Alla gari jonkoyino tindaga. I wa kita ɲayi do mena. Ken dingira kundu. Wallahi alazim. Abdallah. An ga daga na ke dingira an ga tirni tarbiya nga a kota. An da lemmen dagani kam. An ga tirni an da ɲaxen dagani kam. An ga tirni an da koren dagani kam. Debi gume gana an da deben dagani kam. Jaman gume gana an da, la shakka wala rayba an ga tirni na kota. Faren ta suni na ganana ɲai, ina su xa tirni na gani o maxa. Wa huwa sallallahu alayhi wa sallam la yantiq an madha? Anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Annabi nta yonkilli mun digame. Wahyi min indillah azza wa jal. A da su na ganana ɲai, a su xa daga na tirindi, i na gani honga la qiyama nxummane. Unsuru tummundi ŋa, digame ɲimme lubbu mpagano ɲa. O ga na ti lubbu, digame Muhammadu, soninken na kono. Digame ke Muhammadu ɲimme wa ga ke ɲa. Ken tarbiya be digame nga kara ŋa ɲa imaniya, khulqiya, islamiya, yani, jismiya, aqliya, ilmiya, tarbiya. Tarbiya ɲaana kan moxo koren noxon. Tarbiya ɲaana kan moxo yaxarun kam. Tarbiya ɲaana kan moxo remmun kam. Awalu shay, tarbiyan kane, hinu wano ŋa sere ŋa lazima na ku précaution laga. Soxbanpo ŋa na toxo ne soxbanpo ŋa, a ne langolle. Tasi kongure sere ŋa du sere na limada, a ke yembi jaga taxo na ma. Sere ni kilu toxo ŋa yedi, kota gumba xase di, kota ɲaga ma jokke dangani. Sere ni kilu toxo gumba xase noxondi, kota ɲaga ma jokke dangani. Alaysa kadhalik? An na moxon cirondi, tarbiyan kane, tarbiyan bi cagare. Parce que an dan townu ŋura, an di taxo. Soxbanpo ŋa na toxo ne soxbanpo ŋa, a ne langolle. An ne an kitten di tarbiya, a ɲini an da tarbiyan killun taxon. Awalu shay a ga ra lazimi an ga n xawa yaxe murnayi. Yaxarin ciren pina wutu hinani du dangani. Yaxaren cugandi du dangani, yaxare be toxo ŋa ni saxen ŋa. Yaxaren cugandi du dangani, yaxare be toxo ŋa ni yakken ŋa. Yaxaren cugandi du dangani, yaxare be toxo ŋa ni kallanken ŋa. A ga ra wa yi dimba. Yaxaren xabila numpa. Yaxaren ɲimme. Annabi sallallahu alaihi wasallam man jamba. Wallahi la khayra illa dalla ummatahu alayhi wa amaraha bihi, wala sharra illa hadharaha minhu wa nahaha anhu. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, khairin tana ganta garo a koyo no ɲamare. Bonen tano ganta gara koyo no kanunde. Nabi ma ho toxo no ŋa. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haral lo moxo joxe na ma ken toxo. An ɲaxi moxo alo nan dimbayan para, nan pare an dimbayan dabarinen kan nabi na ken ɲa toxo an ta Qur'an dina. Ma huwa ala al-ghaybi bimada? Bidanin. Allah gara balligh ma unzila ilayk. An ga ma da fama ballagta mada? Risalata. Wallahu ya'simuka minan nas. Nabiyuna sallallahu alayhi wa sallama, a tan na yaxarin ciren ɲa sugandi du dangani. An ga la ɲaana best, an na best of the best ngida dimbaya ŋa, yaxarin ciren pina sugandi du dangani. An na yaxarin ciren tunu kamo, annabi ra ko nan danga. Alaysa kadhalikum? Yaxaren ɲaxina limada? Likam? Li arba. Nabre, dambe, hasab, wa mada? Din. Xa kan na su tombe ŋa. Dina. Fare mati ga daga na katta xay, man tardawna dinahu wa khulqa, fazawwijuhu illa taf'alu takun fitna wa fasadun arid. Sallallahu alayhi wa sallam. Fare nda ko nan dangani kan ni yaxarin ciren ŋa. Tage jikku ŋa kebe dina ŋa ban. An na ken ɲa sugan na lemmun da hinani. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hillandi tarbiyan kane, seren ga n xawa ro ni du maxa takke, an na Allah ɲaga tam so, an ŋa arzaqa lencuru ŋa. Nabi ɲimmun bay, i qissanun xara Qur'an xon. I ɲa Allah ɲaga na Allah lencuru ɲa kiniya. Zakariya qissan do Qur'an xon. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam qissan do Qur'an xon. Awa gelli hinu ŋa an gira gana précaution ŋa an bi cagaren be kita, an bi cagarono kori mare yimme noxondi. An do dimbaya ŋa na i kappe, an ga ra yaxare kita. Lemme mari kinani, kanda i kappe, annabi ran tongonon kan. An na ɲaxare ŋa na i kappe, shara ŋa ra kille be ko ya, xana kay, xana kay kun killindam. O gella an na Allah toxon ko subhanahu, subhana, kapalle ma on kan. Farandi lemme ga na kita noxondi. Allah toxon, an da Allah toxon ko kapalle ma on kan, lemme kita noxondi, shaytan da tor. Shaytan ga nta lemme be torno, ken xoro ni moxo wa xotara ŋe ma. Ken ɲa na kan kumanda, an ken ɲa na kan bare a ga n dampu. Abadan a ɲa hare ŋa nan dampu. Faranda yonkullingin digame konno, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kadhalika Allah ga na ŋa arzaqa lemmun kay. An na rage ti sunna ŋa, haqiqan kara ŋa, toxo sirelliya, tahnika, kusunan de mana, katta kane, tarbiya noxon. Lemmun li halle, an na ɲa habe kay, tam so an ga duwana an korenda, an lemmun da ɲa kunda ŋani. Allah ga ni siro. Nabi jimmu ɲi duwana, Allah ga ni remmun ciro. Nabiyullah Ibrahim, a ma tin kama, anni la tondi wa baniya, an na'buda madha? Al asnama. Allah ndin kore la tondo maxa monon batu. N kama monon kundura ho gabe sankondi gellan komo. Ibrahim wa konna gadi, "Rabbana waj'alna madha? Muslimayni lak. Wa min dhurriyyatina ummatan muslima." A ga Allah ɲaga ni kore ɲaga. An na rantandi tamisu na Allah ɲaga an kore ndangani. Keni précaution ɲayi, sere nga i talloni tandi, an bi caga koren kita. Koren kiti halle kita, hoga lemunun xorondi ɲa. Practically, lemuno gi xorondi kille be. Hinu wano nga mantan bata kuntanda an nan kanjana kajonga. An dunge walla mba. Soninke nga kajontu, walla an nan kanjana tumbunge nga. An dunge walla mba. Hinu wano an mantan bati tanga, an nan kanja kajonga walla an nan kanja tumbunge, wal iyadhu billah. Fana nga lemunun xorondi bire, maxa ɲa sere angi kawndina xorondi bire ke. Mathalan, An nan toxo lemme Muhammad o ɲa kacca ŋa lenki. Muhammad yukhifuni bil jinn wa bil harrami. Muhammad a ni nke kawni jinna ŋa. Yaqul li jinna bay, nin kawni. Amma an ke ma ken ko lemine ndangani, tan na kawni xoronde mbiren. An nan toxo kawni ti jinnanu ɲa yi biten ŋa. Sakkati ke, a ga na yi wuyen mbiren ŋa, lemine ŋa na yi wunta be, lemine ŋura importance ŋa ya. Sere be ga sharan xara ti moxo ŋa, i be nu ga tibbon xara ti moxo ŋa. Lemine ŋuyen maxa ndista. A ga na yi wunu maxa tanga kuru ni ti hi kanun tonga. I to xano na kata kane, a na tampindini ya. Na. Kayfiya ke tarbiya wa ga ke ɲa. An ga lemunu xoron ni moxo. Wa ga ra hinu dantan toraga. Kebe kundo ga na ko ke a ga ɲa tawra tummundi ɲa. Ɲam moxo ani, ɲam moxo tummundi a gode mana tarbiya ndingira. An maxa lemunun kawndi ti jinnanu ŋa, an maxa kawndi xoronde mbire. Ɲeru ni ŋa ni kebe, ke ga ra taqi xore kito society noxondi. Sarno ɲogonu, i nta duŋene i renmun do soro na ɲaxami me di. Yes, ke a important ɲa, maxa duŋe lemun do soro na ɲaxami me di. Definitely. An nta duŋene a lemun do soro na ɲaxami me di. Xa ke ɲa na kambire, an ga na kanu a kamma nan da ro soro ŋa na ɲaxami me di, ken na ho torna. Xa ga na xuranda ŋa nan da ro soro ŋa na ɲaxami me, ken nta ho torna. A wara ro soro na ɲi me di. Maxa lemine lo kaso ŋa. A ma kiɲe kaso. Faddal. Ha? Sombi, tay bo ga na taxa. A, sombi no mani. Tayyib, o ga na taxa. Ake, a wa ga xarna kita Muhammad, a ra nga mari yere kodi. Maxa illo sigindini xa, drogoto. Na meta. Tayyib. Tayyib, na lemunu, an ga tu lemunu na ɲaxami sorondi. Lemine nta kasondo. Hajiru asahha be, i ga gira da barna kay. Allah ko Saudi an ko. Wa Kuwait ko. Xawa to a ga ra hibe ɲaŋa kay. Kundu walla kundu be. Tayyib. An na mani famu di lemine ŋa. Sarna ɲogon talu ŋere men nan bone bakki. Ŋa na mugi a lelleri. Lellera ko na lemine bona. Lemine ŋa na mbate ŋa worondo ke. Seren ta maxa da ga ɲaxami me di sakati ke. A me lemu. A na lemine bonondi, a na tarbiya bonondi sere maxa. Segundi ŋa ni kebe, an maxa lemine loxo xoronde mbire. Khususan a xinun naxa. A do kadun kon naxa. A lemme an ga na marna. A ɲaxe ŋa ke moxo da. Mari wasu siya ga an kitte mara wa ke moxo da be. A wi tombe ŋa a lemme. Xa diginte ŋa kara be nan xora su ken na ɲaxe. An ken ta ɲaxe loxo na wasu ma soro ŋa na me. An ken ta lemme no, ken ta lemme da barna, na lemme da me gina ma. Kabundi ŋa ni kebe an pata lemmen xilli toxo burun ŋa. An ke n xawye ke fare an ta fodo, an ta n ki kuntande mana. Kulli nan kankara katta ka. Tammundi ŋa ni kebe, lemine ŋa na xataw ndabari, an na xataw ke sorondi ti moxo moxo ya ɲa. An maxa yangan xata, yani na xataw su a ga na dabari, an nan ti katunde ɲa de. Xo kare ga ɲogo no xorni moxo, n ba gilla yo gay. Ke talbe n paga sandara konno xarla. An ga Qur'ana konno, Qur'ana ga kabana sandara yi. A ke n paga ke ɲimbe a xorni konno. A ga tu ke ŋa gite do yibe. Xaramoxo be ga ɲa kamma ga xorni killi nan be. A wa gel tarbiya ɲa moxo tanani. An ga na lemmen xorni, an na ɲa sere telenŋonte ɲa yi. A xanuyen noxon. Xanuye ke ɲa xanuye telenŋonte ɲa yi. Maxa xanu ma kotay, maxa xanu an na ɲa kumandanŋe ŋa, ma ga ra sagallen tamba ɲimme kotay. Lemunu yogo waro, an ga na ri kan noxoni gama mata, sarno ku wari ɲa lelleri ŋa na tuna, bat hari mukke ŋa na, an na ken tuna. Gannin ko ɲi ke kara korosini siri siri, lemine ŋa nta corruptini ma, i wan kan na i sonno men noxoni, soni ŋa na ke ɲimme a kono. A xanan sonno men di, an na xona ɲaxe. Inta ke a konno dangani. Ala kulli hal, tonŋu ɲani, tonŋu ɲani ke digame. An maxa ɲa lelleriya, ma ga ra kota bonon. Tammun do fillandi ŋa ni kebe, tarbiya ɲa moxo, time su, an na précaution laga. Leminan kurumbo ŋa na ri, xa kan noxon. O mukunu ŋa na ri. Leminan kurumbo ŋa na ri, a lemme ŋa ma kandi, soro kurumbo le, kunta xa système ke noxon. I ga ra time su, an kilu na ɲa toxinde ŋa ka ke noxon. Lemine laway jikkunun xene. A ra wa ɲaana kun ŋa gelli fo suru ɲagani, a ra wa ɲaana kun ŋa gelli fo buru ɲagani. Lemunan kurumbo ŋa daga kandi time su, maxa lemu ŋa ti du. An kilun toxo i do lemunun kurumbo kuna. Ni an gi mani tono. Tammun do sikkandi ŋa ni kebe, lemme be ga n baga ga xoro, saxe ndemande, time su an nan xawa, ay mente mundi saxe ndemande. Xoran kurumbo ga na kite, i ramu ani ma de, ma di ma ɲi soron kombe, sakati ke yaxare. Ke ɲi habe ndawru ɲa, xoronde laxe. Tayyib. Tammun do naxatandi ŋa ni kebe, telenŋo ye lemmun do mera. A xa na dawru xore ɲa pilene kankare ndanga. Kiti xore ɲa na maxa na kancan kina bogi karankaren kam. Habe ŋa na rama telenŋo lemmun do mera. O kata bangande ŋa bane bane halle, inshallah, ga na kiɲe xatawnu be rugarni tarbiya noxon. Tammun do karagandi ŋa ni kebe, an maxa dunge a lemmun dangani, i na kafiri ɲiramu lo dangana i xoroni. Maxi serandi kafiri ɲiramu. Kafiri ɲiramu se, iramu be no xerexerenten ga ti kafiri. Ŋa iramu go ma do kafirun curon, ama xerexere diya. Xa irame su xerexerenten ga ti kafiru ɲa yi, maxa dunŋe Alla mun na kullon. 16 ŋa ni kebe, xoronde ke raxe ŋa. Leɲaxan do leɲugu, time su doroxoto, i ga nta kompo bane haraxo. I maxa kompo bane siya. Leɲugu na ɲi kompen di, leɲaxaru na ɲi kompen di. Gelli ke ga ma maxa fo kompo bane ga xa maxa, maxa dunŋe gida ɲaxan do gida ɲugo, i jaxu bari bane. Lixiye dun kono, Alla ganto na xa lixindi. Bi maana sax kompo ma gabo xa banŋe, alaysa kadhalikum. Sax kompo loxo ɲani, a xa do xare muncuna kompo bane ay. Tayyib. Xa di su ga kompo bane ay, saxa yaxare, a nan ke mpaba yigo, xa doroxoto remme ke maxa xa duru ŋari. Thumma hoho jonginte ŋa ilaqa aljinsiya, saxalle ma. Haragana ilenne ke gana yi xasu bane yi mere mene. Xa maxa ilaqa ndabara jonde aljinsiya, xa maxa sex ndabara jonde. Especially time be kilu bucine ga jope orna. A ɲa are ɲugu mara are ɲaxari ma. Ke ɲa ni separate kompe ŋa ko a kitene lemuru kudanga. I na ɲi duran kompe ke gana maxa fogu. Fo gira ɲaxar do gira ɲugo ho wi kompe. Ke ma maxa fo i gana kompe fofo na ɲi bare. Xa xakundi maxa ɲi kompe. Ke lixe a ga no xadi ga kompe. Xa maxa dunŋe ho toxo ŋa ni sex ŋa. Kissing ɲa ni ba anything sex ɲa jonginte ŋa yi. Xa na avoid lemunu kuna. Wa bittali, a xa duru lemunu ku yaxo ŋa. Hari gana xaso bane. Maxa dunŋe an duro na ɲa ya. Kene na sarna yaxaru ko ama. I do remu ŋa na do me nta ma ni too much. Arwa ni time su, ar lemine ɲi ma yankin jore. No, maxa ke dabari. Kerni lemine ke bonondi a katta kan. Kun japarto lemuna, amma bi gadi ɲogora ke, a ke ɲa japarto ɲa. Yaga kitene ke dingira ndambe. Main kebe ga camera ɲa na stondina, everything anda haka. Ho gara arna no gonda, arni produce a katta kan. Fare ma sallallahu alaihi wasallam, fare ma gona ndi lemine jarne fitra ɲa kam. Saxe ɲa ɲana yahudu ŋa na nasara. Saxe ɲa ɲana sere sma da na ɲana sere lelante. A ɲana sere gotte ŋa sere lawande. Tuwana saxe nda wuru ɲa do habe. Yana an correct ni yana an damage. Awa gella damage ndenga, kundu na ko nanti awra matange. Kenda li daga sangati awra ŋa katta kan. La qadara Allahu lana dhalik. Solomani mina soninkara, kembere soninke ɲimme ŋa jimmiti kebe na noxo bure ŋu. Soninke ŋa kana iburu mi gati noxo bure. Na janga lemmen cara. An ga do a sababu ŋa ni kebe. Gandi soninka, o ŋa ɲi karangare ŋa ma, ken ta ɲana debe. A ga ɲa debe suni, a debe loxo sonde. Kembira a ga na debe beri soninko nto a na ken debe ɲomini ti dorome. An ga debe fulanti debe sirefe. O ra mugu i ti karra noxo bure ŋu. Soninke nto a ga tele ŋono ken de bana. Sasa mani gonni. Ama jon ŋa antala garni. Sere mbaga noxo bure ŋu tu. A na lemme ke ga i mancen salibre. A tadri mala illa mbaga gilli ke. Because gella lemme ŋa 1 month, 2 month, 1 year, 2 years, 3 years. He knows about sex. She knows about sex. Arange ŋari a naked. Arando habe ŋari xawa romance dabar, xawa kissing dabar, xawa sex ɲimme dabar ni lemme jondi. Ha, ke ŋa na janga lemme sara xumbane. A dhanbu dhanbu man? An baga lemme ɲana kumanda ŋa, kumanda ŋa na sagallen tambange a kena may torna. A ɲimme an xawa dungene sagalli tambe ŋa, a ɲimme, parce que an ga nda ɲa kumanda ŋa. Ho toxo ŋa ni, awra ŋa i bayi ɲa yi, sex a do ho ganti nta ku ŋa, avoid it. Alle mun jondi, andi gana i kombo bane. Tayyib. Yaxaren xa maxa dunŋe, an dingiranu benu, kinen bane gan kay walla, hara ɲimme noxo du lemmun na ku ŋa. Maxa dunŋe ken. Irande pironde, do not do it. Na yi di xo xaga konno moxo be, maxa dabari, le ɲaxaren jondi, kadalika maxa dabari, alle ɲugon jondi. Tampillendi ŋa ni kebe, an na lemunun cerandi, yaxa texende ŋa. Bakka Allah xoni nta hinu. Bakka maharim. A ɲa yaxarin payinde ba. An ga tireni hana, an na avoid television hayinde ŋa, Mickey, whatever. From Mickey, xana news mbay, MBC, haga soro ŋa lay duro. Koda ange ɲimme duro ŋa, anta ɲana maxa ho muke. Amar soro menu ga xoro society sirendi, yaxe ntangante ŋa no, ganta yaxe ŋalla kitini, ya ganta yaxe ŋalla Allah xose ŋa. Ku ŋa na society noxondi, gana yaxaru ŋari ga killu noxondi. A xorni in kollani. Because i ga biya ndambe be. So, a ɲimme na duran biya ndabara lemme ŋa. An na serandi, yaxo ntagende ŋa bakka harame ŋa. A maxa gira ɲaxare ŋa tampille no bane. A di gira ɲaxare maxa yanki joge bane. Yo ga tini lemunu ko a ra ŋa gira ɲaxare ɲa ra ŋa tan an xone ke wutu xanda ga yanka. A gira ɲaxare. Ke, lem xone by 3 years, ke wa 7 years. 7 years ya xanne, anti kende 3 years xare ga yanka. The same mother and father. Saxero habe, i su wa ga daga na yanka neke, lemina mucundu ɲani. From here, xogone ke haga gira ɲaxare ke walla a duro. From here, gira ɲaxare ke dalla xogone ŋalla a duro. An na may trend dambe da bar nan kandi ko. What do you wanna do? Think about it. What do you wanna do? Think about it. An na may da bar ni kun. So, Allah nder ni kato ku xumbane ke ga kinji ga Allah ɲaxan na noxo bure ŋu dan nan darange ɲimme ɲi, bara ɲimme ɲi mindi kamo. An bi jaga ŋalla an ga dura ŋa na walla minna. An bimbira. An mungure himbira ke, a ga ɲi sino ɲere an mungu a ɲa nta daga noxo ŋutu be. Because an dari xona ɲi wona daga yanki jogi bane, i ku ɲi kundu ɲe. I da simmana kene normal ɲe so, Sasa na ɲa yaxande no maxan bane ŋa. Soro ko na ti sawurna society ke nan di, it's not big deal. It's normally. Sere nda ke ŋa la big deal. Big deal ni maniya, ɲaxande ɲana ŋa nda no maxan bane taraga. O ɲaxande ɲana ŋa nke a toxo nan ga ma nda noxo ŋutu maxan bane taraga. Jarima ɲani ke. Hibe imme toxo ŋa ni nke na ke ŋa yaxande no maxan bane ŋa. That's not big deal. Atadri mal illa, illa ke giri ka ke a noxo ni, xorondi bire ke. Ke kara be o ga kara important tinte ɲani ke. Sangi gama xawa ɲana kara ŋa. Digame ŋa xawa ɲana yi. Urondo ki Alla ganna ane ondo ra kadanga. Tambillen do sikkandi ŋani kebe, amma ga dunga alle munda ŋani, i ga arno kat, faddal. Amma ga dunga alle munda ŋani, i ga arno katta yaxaru ŋa daiman wa abadan. Aywa, amma ga dunga alle munda, ko edin cigiya, indahu mushkila hu. Naam, ado kamera ka dangai na mo, qasin inshallah. Tayyib. Inshallah. Tayyib. Amma ga dunga alle munda ŋani, i ga arno yaxarun kamma, yaxarun dingiranu ŋa. I be ga ɲa lenni gunne. A ɲa yaxaru maquette ɲa i ba so yaxarun ga gadan noxu be. Maxa dunga lemme na lo kunni ngira nambi tarbiya ɲa moxo yogo ani ke. Tambilla na ta ni ŋani kebe, amma ga dungi da ŋani ga film num pay ni wa picconu benu yaxaru meke saka ke i be ga na ri sex movies. Right now, an ga na soro yaxarunu ku téléphone num pay. A be ga na ɲi kan, an kan no, an kan tan kan mani to, an kan karne. An ga na téléphone ɲogono ay right now, an na mani walla no. Ha? Téléphone ɲogono right now, an ga ni haya, an na mani walla no. An ga kebe walla no, Abdallah, a kan de ɲani. O walla ɲa ga na salamatan wala afiya. Amma chance kina lemun ŋa. Amma chance kina lemun ŋa. I ga film num pay ni wa suwaru, suwaru al khali'a, majallat al habita. Aw, min ɲa qisasun qarna gharamiya. Maxa ke opportunité ti an kan. Lemu cinne no len xore. Tambillen do karagandi ŋani kebe xorne ɲa moxo. Gharsul aqida. Aqidati tawhid. Na aqida lelu na tonto alle mun gidi mono. Wal iman. Anna imanun tonto alle mun conno. Wa dhalik. A ɲa na ti killu ay. Fananga, alle mun karangunde arkan li iman. Soromani meno baga society noxondi inta dumani arkan li iman. Leminen toxono xirse mutuku. Da kata inde ngulle nan dara ŋani arkan li iman ni mani me. Ana haga terla ke kundu. A haga nabur murra ke. A tuna mbere moxo ara yaxe su siya muray. A ga tagedi kebe ara toxi halla. Anda ga fo mura anda fo toxo. A tirni man arkan li iman. Almuhim. Gharsul aqida, alle mun conno mundi wa kadhalik, anna imanun tonto, i sonno mundi. Killi xore ani gaɲe nga ɲa da batenga fi tarbiyatil awlad. Anna i tonŋo arkan li iman, tonŋonde ti Allah, i tonŋonde ti malaikanu, tonŋonde ti faru, tonŋonde ti la qiyaman kumbane, tonŋonde ti hihugun tonŋa, kabura ɲangan kate, aljanna wa nar, wa hakada. Anni tonŋo, anna aqidan tonto, alle mun gidi mundi, tarbiya laxe. Tarbiya ɲa moxo yogo ani, na aqidan tonto gidi mundi. Xa aqidan kan tonto lemine gidi mendi, a gara jonko yogo a tirindi, a wa ɲana nta habe ɲogoma. An kata aqidan tonto alle men gidi mendi kamma, a ɲi menta aqida to. An kata imanu tonto alle men gidi mendi kamma, a ɲi menta du manni iman. Sakati ke nanti iman arkan ɲaranga. Kembre seren junka yaxe murni dinanga. Mana nga nta yaxe murnu fo nga Allah garan tagadi kebe. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sere ga na sigi ke ga kinjiga nanti an ke ma yaxe mure kendi kilun tanga. Aman gara to munya ko nandanga. Kayindu fillu an sonin kara. Sere sire nga kayini kille beri. Aro yawa so ga ngana kille be. Yawa sen gayindo suwatu. Nan jigi sere ma waqi haba waqi. Yawa so ɲan kayini ke killin dambe. Amma sere sire nga ndun kore ka tay we. An kan nan punga nabi daga ce. Ntan ka me ro kundun takawa. Kar sere, ke sere sire kayinde imme. Wa kadhalika yawa san kayinde. Ke haga hat fa tongu ɲani ga ko nan dangani. I ga nanti kilun tanga, kundu ɲani kilun tanga. An ga tagati kebe an gori yaxe tuna. Gharsul aqida fi qulubihim. Wal iman fi nufusihim. Kif an ga aqidan tontoro sere ngi jimme. Anti ma tadri an al aqida. Kif an ga imanun tontoro gi jimme. Wa anti ma tadri an al iman. An ga ta fonda warri kam mo an ta kala. An ga ta kebe kala Allah nda ken da bar. La budda min ghars mada al aqida wal iman fi qulubihim wa fi nufusihim. Kayfa yani ke li tarbiya. Oni tongo arkan li iman wa hakada. Na ke aqidan tonti gi jemundi. Kille ɲani, a go de mana, lemunu nga ɲa bes himambin. Awa aqida ke xaramunden noxondi, an na lemunu ku, time so an ni man nuku, riti bak, nanti Allah azza wa jalla, ayan daga taga, ayan daga karni, ayan daga birandini, imbenga maxa, aljanna wa maxa, o ga ibe to aqidan xaranŋe. Arkan li iman, malaikanun babu an na maxana, qudratullah azza wa jalla, an na a koyya, an na koyya practical ɲimme, an na fankanne nga, ke fay gundu ke dinga, an na ke wari. Lemine nga na fange nga dinga ɲimme geja, nga na dire mambu tunga gudi. Ara en gollandi ke kundu dinga kundu, fo ana na gara taga to ngani Allah, on ko ke ba, qudratullah azza wa jalla, practically, physical, an paga Allah qudran ko azza wa jalla. Kiyen pay kaso bo ma ila akhiri. لا بد من غرس العقيدة والإيمان في قلوبهم وفي نفوسهم. Bes killen ni ke yi tarbiyan karanga, feliyo ganda. Hari yaxare ɲimme. Sere ɲaxare ŋa na ra kan noxoni. First thing. Soro ɲogonu ga dabari, ni do yaxare gurumba ŋa na ro me. I take you, you know, restaurant. We go out, we go to beach. We shaking bag. Kata kane yaxare ke corrupt na ma, a ɲa rebel. Yaxare ŋa na ra ŋa ndi first thing an ga dabari ni na ra noxondi, an ta xa corrupt na, a na ɲa ŋa kalle ŋa manga ŋara, tawhidullah wa iman. Aqidat at-tawhid. An ga na ken ga ro sondomme suri. A ga ro yaxare suri. An kalle ɲa ni forever. Mani lenki yaxunu ŋa ndi karankaren kamma. A ro lenki yaxu mbane a bo. An ga na hamana i ta ro, an ga na hamana i ti yaxu ŋiri. Because Allah ma ro sondomu ku noxo. Hi hana be a ɲaxe ŋa ra ŋa ndi, an ga ra ra noxondi. Is, ken bete Allah, an da duna bi ɲa ra noxondi. Kota hana be a ɲaxe ŋa na mobin kalle me baga nanti, n da ke kina ŋa birthday. Birthday. Mobilin xarlemme. Baga mobilin xarlemme ya brand new. Moto kurumba pet. Birthday, an ta daga no shara an noxondi. Gar kafir nun kille ŋa. An ke baga Allah kuta ke kute xore. Thumma an ga ŋa walla no ke yaxare giji me, a na ɲa ŋa kalle ŋa ma dura ga ŋiri ko da be. An da mobilin xarlemme ti birthday. Ke ga kinci ga ke na bre be so an ga ra fere ke yaxare. Baru ŋa yogo ko be ni ro ma me. 5,000 US dollars, 10,000 US dollars, 250,000 Gambian dollars, i ra ke ɲa ko bare ŋa. A ga ra yaxare ke yinme kalla xadi mura ŋa na bari kanŋu ɲankuyi, kunne gu tanni, kame wujine dalasi saxu. Ɲaxa ŋa digam gaccen da ŋa 300,000 dalasis. Ke xalisi be su ga fere almost 5 million Gambian dalasis within 3 months. Xasu sikki noxondi, a do ke yaxare ra problème because a ma Allah ra noxo. Nanga ma Allah ra noxondi, xanta me fa. I ra problème gida 5 million Gambian dalasis, a su daga zero. Yaxare ke xa ma ɲaŋa kalle. You know why? You the cause. Anta sabab ya Abdallah. The same thing hagar nan pese an kallunga ma laxara kota, i be gana lemmo. An ɲaxare ɲa lawara gana xa lemmen to kan kalle. So, an ga ma aqida li noxondi, ke yaxare ga daga mo an 5 million Gambian dalasi nga daga. An lemmu ku ga arni daga kunnu ɲa, in sense yogo di. An 5 million bare ndara gana Allah gara haga walla do ken batte. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sere nan ga wa simmena. Yes, an ga wa nan cimme. Simme muslime nga simmena killin dambe be. Tayyib. Hi tambillen do tumundi ngani kebe, tarbiya ɲammoxo, gharsu al akhlaq, na tage jikkunun tonto lemunun noxon. Tage jikku tiganto. Ku ŋarni karoy. An na leminen xorndi tonkonnen kam. An na xorndi duntanŋaxu. An na leminen xorndi telenŋoyen kam. An na rayin ko lanti a gana dumba, an na muslimon cugan na ɲimme kamma. An na leminen cerandi nanti serebenu haju ngi ya hatajinte manni demana. An na tirendi mukki darondenŋa. A ro kuntenano tagi jikkununŋa, i surungani, i tuyintogan. Ba. Na leminen xorondi, an cure bakka tagi jikku burunŋa. Gara konne, kayinde, na soron xirti jamburunŋa. Jin. An nan toxo hadithanun xarana lemunu dangana, i benu ga soron xanundini tage jikku siru ɲa kamma, i ga soron kabana bakka tage jikku buru ɲa. Xa ke ga ɲana kambire habe ɲimmen ta foto. An ga nta foto, an ga ta ku, an na mari haditha kon. Ala kulli hal, an na tuwanun digamun koni danga. Tambillen do ɲerundi ngani kebe tarbiya ɲammoxo, an na leminen tirendi, a ga katta tananun pakkuntangana moxo be. An na tirendi wandi haqqi tange. A joppe katta xa lemunŋa. Lemunu ku mankana kambera noxondi. An do muke ya kafiri Indian ko. Matala Indian pago ku taxa lemma. Fotana go taxa le su kafiri no fille agin taxa lemma. Ku bani Nigeria ɲa keni India ɲa. Kafiri nun beba. Intama, into to no xawi xanne mu kere. Muhammad. Xawa Nigeria, an ga nda tu nanti Nigeria ɲa no. An bara ri diga xanne mu. India no ko xa. Tayib, lemunu benu wa ku moxo gani wara to di. I wa mankana moxo be ga lingi dangani. O agi sera nanti sere su ga duna noxondi, adamaren an haqqen nan bana. Sere su siya ga duna Allah wa haqqen bono. An baga ke ɲa tirendi na. A ga ɲana kelle na, an ta ga kawana sere. An ta sere haqqe tu. Always a tirende, hey, xagiri mankana, India no ku nta mankana, xa maxa dunga mankana, xani tampindina. Xara lemunun tirende, i ga tananun pakken tangana. Muslime haqqe, a do kafiri yimme haqqe. Naam, an na xaranŋundiniya, a ga tananun pakken tangana moxo be. Awa gelli haqqu ŋa leminen ga xawi tunu ni tanga sarno pakku. Sarno haben do sagen a maxi xiri toxo ŋa. Soro yogo na haben xiri toxo ŋa, sagen xiri toxo ŋa pan. Ke bone ma kiɲe Soninkare xa ari yimme lon. Ari yimme lon na. Ama Soninke mani ke. Xa ke lemunun xaranŋundi soron pakken. Haben pakken xaranŋunday, sagen pakken xaranŋunday, ani xiri it baba, anan xiri may. Ma baba, an maxa n xiran toxo ŋa, An bi gana noxonu xulla, an na terende, an ba gana i senan kamma, an ta ɲaŋuna, an ba kamma, an ta gira bure koynayi, an da an ba gana i digamu, an ta digame kutuna, xanda i terende, an na toxa falle, wa hakada, xanda i ganna xollo ndange kiti an kiji, maxa dunge minna, an ba kane, haqqu, soron paqqu, i kona danga. Gidano benu ga maxa, gida ɲaxarun paqqu, i kona da, gida ɲugu, a seran. Hana gana sino sikkiya, maxa noxu sino sikkiya. Sino sikki le mina wa ho ko famu. Sino 15 le mina nta famu. Sere ŋa duna noxondi, sino na xatara Qur'ana tanga. Qur'ana su wa in gollan noxondi. Qur'ana su ga sere be in gollan noxondi, ke ɲa ngorni ku famu. Allah digame Qur'anul Karim su wa in gollan. Maxa ne wuyu ge nanti sino sikki. Sino sikki rembe wa ho famu. Nara wa ɲa sino 15 rembe randa i gen famu. Ma kundum be. Tay man nan digame ya na soron pakkun koye. An bano haqqu, mukunu benu gana raka bange haqqu, tambindon pakku, wa hakada. Alle me a trendi soron pakku. Ama haqqe a trendi ya. Tabillo ne sewŋa, an na leminen dabari, na xorondi, jikkunu benu ga society noxondi, a maliya, a maxa dunge society jikkunu mbireke. O korendi, o ga yigene kille be, da lemmen xaranŋu. O ku Soninkara, o kunda yigene, o na bismillah kono, sara nan jo ɲamari. Lemine, anta plate bakka xirisen kan. Xirisen ɲana plate bakka xolle. Tiye lemine pinanta katne. O ku society, xirisen pina tiye ɲiga. Summa lemine an gana yigene, an na xolle lagana. Lemine an gana yigene, anta yigande yerene. Lemine an gana yigene, digame haju ganta ke digame be dangani, anta ken kono. A ɲa lemine an barante ɲa. Ku jikkunda misale ɲa ga ke. O society jikkunu benu gano, sara ambar na jikkunu ku, na tage, na kunga dano, mi bago maxa. A ro lazimi ndiya. Lemine suga da an gana xorne, a tire ndo jikkunu. Nanti keno ku jikkune. Awa ke lo jikko kunde ga no kitu ɲangaro na yige to kitte. An na tire nu kuya. Maxa seranti ku giribin pinu ya. An na se na ɲiga ti giribe ŋa ma ɲa. Mpaga o jikkunu ɲa kono. Sara le ma ho ko i kara. An na a gana yige, daga yige na ni kitu ɲanki. A na yige, thumma a na xolle laga, a na wase maro ɲerandini. Am ahina maxa kitte lo tiye. Sakati ke mukunu ŋana. Fa be ɲana tiye jo paraka. Am maxa plate mbaga, ande maxa o xaruno o dangani yigande. Wa hakada, an na lemmen tire ni kuy. Mbaga misal de, a ri yige en kara ɲayi. A du sila gunna ngoy gono wadi nga ngana misal de dabarni, minna yigande ɲa ko, ina kato hino fama. Ma kundum be. An ma yigande ngo. Wala misal ke be wala ka wala yigande ngo sila gunna ngo na kata fama. Tayyib. Tambillo ndo kabu ngani ke, wageno ko kadalika. Ay gana yigande ngille ɲa famu. Na ko ina famu kunno. Tambillo ndo kabu ngani ke be an na leminen xorondi, ɲamarnde bil ma'ruf, a do kabande bakka yogonin demma. An na serandi ke nan tagana hiwara an tage mella, an tage me fare. To awo be hakke ga maxa ro nana ko nanti ke ma ɲa ke asiren. An na xorondi ɲamarnden kamma, a do kabande bakka yogonin dem. An maxa se, parce que lemni yogonu, i xara imme kata kane, xa i ɲa soronga fihim khajal. Yakhjalu. An ga du soronga mafahimu yogo i maxa ke khajal ndo hayawun karanga, lay ken nan caha. Ba ini haragunu me, ini ɲana bane. Yagu tage jikku sire, amma al khajal, inkimash. Yagu mbeti, khajal mbeti, Soninke usul otini sura yagu. Ka khajal be o ga kono, khajal, ke khairin dadi. Ke ɲa saba Allah ndaga fo yimme kon. An na lemmen tire ndi ku moxo ndambu maxa ɲano kon. Tanji ke ngani kebe, an na xarla siren paranda lemmen danga. An na kapallen ciro mparanda lemmen danga. Xarlan ka ngana paranda lemmen da, an gana rondi xarlan, an kapalle mu mura na kini kapalle mu adi wa mufu, an na rondi xarlan. Yogono maxa i ga remme lo ni xarlan ŋa, xarlan ɲa da, xarlan, an ga xarlan maxa kita, xarlan nan xoron la. An ga pe xarlan ŋa, xa na lemmen xoron. Xaramoxonu ga xorni kara be, xaramoxonu ga gaccini kara be yimme. Ko da lemmen na lisiga ŋa, a kori maalumat ŋa tuwaxu. Xaramoxon considération sobe na ke a kam. Saka i be ga dirasa ne gwanu yan kwa. I ku nta hammini tagi jikunu ŋa ti moxo. Nan dira train na practical an kan noxo, nan ga lemmen train. No, that's none of their i focus area be ke. Focus area ŋa ni ke be a tugere. A tuge an daga kitabe ɲa xara na kitabe xotundu. Allah nga gira ngori kitabe xotundu i kun kan na nonya. Ina nonya ya ga baga na ma tagi jikunu a correct ma correct ya. Maybe. Inta focus nu ke ŋa siri. So an da kini an kusa wari maxa ti tagi jikunu xa an ke ŋanne ndi yara kinna. Alle men daga na fele. Soro mani men madaris nu ɲimme islamiyya. Ira golli bure duro ɲa. Ana ɲo kan no ni ya ira kenta ya kan nan daga madrasa ngara ya kan nan bintu. Smoking cigarette, ira start from madrasa. Of course. So how come an ke nga ni tanda lemme ngiri xarlan ŋa, wa xarlan kite xarlan na? It's not this. An ga pe xarlan ŋa hand to hand, kite ti kite, xa na lemmen da ba don. Xaramoxonu time so andi ni tawasul ŋa, i control, i check ya. I kolo a lemmen xibare. Lemine ke behave no kamo. Ani darno anti darno, wa xarna anta xarna. Ira mani jikunu warai, an ke nga mi me warai kan. Xa na semera, xa na lanun ko me, xa na suna gemai. Bone ko kengillen. Ma kundum be, an ga na jamba ngari sere, maxa ti gira, ti giroy. Tarbiya, an na xarla siren dabar lemine dangani, xarla siren ncuganda dangani, kapalle nciru ncuganda dangani. Thumma, an do kapalle mugu, ngolli alle meke ga, gaɲana moxo be, aduna da alaxara. Tanji kendo Baane ŋa ni kebe, an na lemme ke xorondi fiqan kamma ti yimme, na saxundi yimme. Lemunu mal me di masaxi yimme. Na serandi sagoye ŋa, jur'a wa shaja'a wa saraha. Serani fihi saraha, fihi shaja'a, serandi ken. Soro yogo no ŋa, malumat nu ŋi bange, hinu wi noxondi sosadi ŋa leya. Xa confidence nti bange. I ma confident. I menu ya, i ga ra wa i kinni. Tarahu khajul. Hara ga na sege mimbarin kamma, to amurana a gilli thanawiya ɲamana ken den den Qur'an tangante wa jami'a nu ɲimmenu. A ga na sege mimbarin kamma, an ke baga taxunu, an ga khatibu ke hayini. An ɲimme ya ga ŋa doroke, ŋa na sima ira fana ɲa ten wanda doroke. A ga sarle na ko. Ke ta ke folto. Sarno ko anda tren, yanda ɲa ke siran dambe. Lenki kane, an xawa tren ɲa ke kara, maxa ɲa ŋa problème, ŋa maxa ɲa ŋa imman kara, a maxa ɲa na xaxante. A ɲa sere sage ɲa. Tanji ken do hille ŋa ni kebe, an na leminen xorna la tadhiya. Sacrifice wu mandanga. A do sacrifice ke ga na ɲaana, a mexo, an na mexo, ke Alla na kilini dam, sa ga na sacrifice ndabarni, a na muson korosini Allah azza wa jal. Tanji ken do sikko ŋa ni kebe, an na lemunun tirendi, ni dabari, dabtu nafs. I ga kata du contrôle no moxo. An ga na butu, an ga kata du contrôle. Yogon wari i ga na butu, i ra nta du contrôle. So, a buten bire ŋa na, a ra nta du contrôle. An lemun jarandi time be i ga na butu, i ga du contrôle. An na ɲa sa, an na tira i xadi, time su, i ga surene baka sababu ŋa, sababu benu gani, sababu benu gi, i butuni sagani ke yalle mina bucunu ɲa. Mathalan, lemme Muhammad, haga ma Rayhana, mathalan. Ke lemina mucine. Ŋa ma sababunu nkorosi, ni bogo ka ke dere. Sababunu benu gi butundini, kata kane ɲa butranje woni. Amma wa butra, so lazima butranje a ko ti tage moxo ɲa. Definitely an tage, tage moxo ɲa, gariza ga hadamaren me da butten bakka. Xa an na ɲa sere hari hange ŋa na gira na butu. An ta no ɲa nda ken ko, si ya nda ɲa ken tiran dambe. Gella mucine an kundu ŋa ni, ŋa wa hara wona mucine ŋa. I ma du ŋa hara wona manga ɲana. Ke sere kebe butten je ŋa. Tanji ken naxatandi ŋa ni kebe. Leminen paranten ga karamu be wura ŋa na, na kun korosa na. Ndo ke diga me wura ŋa ni kebe. Lemunu yogon wadi, xaraŋa no yeti. Alla ga ra ken taga, a paranten ga, a tage moxon paranten ga kara be da, an na non korosa daga. Yogo wada anta hotunu xarla. Lemunu Sulemana o de ga Qur'an tangira ŋa, sino segi wana yogo Qur'an tanga. Tab sino sega goro Qur'an tanga. Awa tira ina ga. O na denge madrasa ŋa, o na bogundu Qur'an tange ke. A na madrasa ŋa, madrasa ke xaranŋen noxondi, kangollo, a ni takkello kun noxondi. O ga na nanti madrasa ke me xaranta i ho ya ke bagani. An ke ɲi me na lazimi a xaranŋunde ŋa ka ke noxondi. Ganne wa na baganda an ka, na ro ɲa na ke Alla taga soxe ɲa ra ŋa. A ke na ɲa soxana ŋa. Amma ɲa hoy na hande. Kara be ga sironni, an na ke habe nan xa ken tuna. Lemine ntage moxon parante ŋa kara be da, an nan xa ken tuna. An na a dema ken xa kamma. Tambillo, tanji ken do karago ŋa ni kebe, an na lemmen tanga, an na nduro xoto, an na ra noxon xadi, amma xa ɲa garjigen ŋa, garjigen ɲa ni. Na, ken. I go be ga wa yaxare. Garjigen. Garjigen. Na. Garjigen a wana wutule na mucina, gella a mucinde. Lemine ŋa ɲa na garjigen. Gella lemme mucina, an ga ra wara ga soxono, a do yaxan na lemme, a na irame londi, walla a na hijabu lemme londi. You causing dangerous. Maxa dunŋa na hijabu londi. Because i go nta hijabu londi. Maxa dunŋa ɲi soxona do yaxa. Ken nan boga no. An nan kilu doge. Lemunu man me no maxa Soninkara sosa no ne. An ga na sere ŋari kundu. I go ɲana ama har ke kundu. An ga na hay ba. Xa ga na se an sma yaxa ne ɲa i diga. A ga na terna sini yaxa ren ke kati kati. Sarno ko anda dabari. It's not his fault. A ken fault do sarno ko anda ken dabari. Wal iyadhu billah. Tanji ken do tumundi ŋa ni kebe, an na lemmun tirendi, bire moxo ŋa, birenu, bire moxo be xoten ŋa ni honne. Kota su yeti na bolli ma sege ɲan tombe. Right or not? Birenu xara sombi mini. Birenu xara buru ɲiga. Birenu ɲaxamente. An lemmun tirendi ke. Because an lemmu ku, a ga ɲaana Alla ga ra ɲoye ɲa, an do ma ne woye ɲallini kamma. We don't know. Future ŋa Alla kiteni subhanahu. Xa lemine nan xawa tirendi. O ti soxoban bonga na toxo soxoban bonga, an ne langolle. An ni serandi bire moxo ŋa, bire moxo be, ɲaŋoy buccine wada, xaxa coy buccine wada. Dulle ŋa ɲini a birenu, i gandu yogo ma bale. Fine. An xawa kundu ɲa wure yeti, nanti kota su, xana bolli sege ɲan tombe. Tanji ken do ɲerundi ŋa ni kebe, an nan duro xoto, an nan lemmun tanga, an ni tirendi, i maxa du serandi taqlid la ama, ken ɲa nda society mun kara. Xo a ke bayi sinu mimara, menu ngati kebe, ngati ke, ken kutuba kallem, an kan noxon. Ngana mbaba is okay. Birenu, lemine ŋa xorna ke, sino tambiro karago lemine. Choice ŋa maxa. Arwa hinu mbaka media. Akoy a gelli kembre, ngana mbaba. I'm a father. I'm your father. Xa not everything ŋa dabarni, you should follow me. Honu wadi in question. Dalle ŋa maxa i kara ŋa, n xalle ke di. Maxa ti ti mbaba anda dabarta. That's it. Mbaba ga dabara ama doye. That's not the issue. Maxa ken toxo an kan noxo. Always a ko a lemme ŋa nan di, hono a ga nge suna gana Alla di fare. Intaha warro kumbate. Nke na baba, i noxo be konto Alla di fare ɲagi nkara ŋa, na wadinga. I ga ndi nkara ŋa noxo be, maxa du de mindi, hinkinta ŋarande ke. Na warro sere ŋa dalle kamma, o kamma, le shanga ke ndaba. Maxa kundun toxo an kan noxo. The same thing a ɲaxu, ke maxa waruna ɲaxun kan. Na. The same thing, a ɲaxun xa. Tanjikken do kabundi ŋa ni kebe. Aw tanjikken do segundi. An na ndroxoto xoronden bire ŋa, a lemunu i do musique na maxa xoro. A ɲa musique sisi ay. Kellin society nugu kara. A ɲa Soninkara musique ɲa i ba, a ɲa African music ɲa i ba, a ɲa European music ɲa, a ɲa American music, reggae music. Musique sisi ya, maxa duŋe Alla n kan noxondi. Hari a ga na ɲa taliban cuge ɲa, maxa duŋe a lemun dan xorotoni. A no demana xoronden ŋa, xoronden ɲa moxo yogo a na xa. Tanjikken do kabu ŋa ni kebe. Dingiranu benu duru ŋa lemunu ku noxondi an ni hagi dangana. Hono waro yimme waranta kumpakka. A ro daga na xarlanga, a na xara. Xura tangira, a na xura tanga. A na daga training ground ŋa, a na training physical haten kara ŋa. Xa still, hono wano ŋa kunni farahu ɲa, gap ɲa ni ku ŋa, habe ɲa nka kunte ke, haqqilan xibaru yogo wano ŋa. An ga daga xara kebe, an ga ra xara, an da xara kan xanne kam. Habe ɲa na ke gap te xara ŋa. An daga train, train ya ge, an daga, ma an daga train, a dana just funny, nan daga train. That's not the issue. Nan ne train daga simple xanne a kamma. Ken xanne ga ni kebe, you know, a ra wa ɲaana wa yogo. A ra wa ɲaana ma kiɲe full detail ŋa. Xanne be kamma i ga daga na train. You tell him. Ke a wure ni, faraxi be ga lemun noxondi, an na haga. Ke no yillandini kata nan ti seren cu an xa wa hotu, a su n xa ɲaana xaraŋana. Parce que sere, bire no an ga ma xara, ku dingira nda mballanti yaxen bagandi. An du ŋa an bara wa lemun pay to xare, Alla ganto o da xare mun toxo da. Tan naxate ŋa ni kebe, an na menjan curun cuganda lemmen daga. A do sere be du ga terne, compulsory, an kamma, an na lemu menjan. Compulsory ŋa ni ke. An na lemu, a do kon lo, a do kon baka, an lemme. A do sere be du ga daga na sere be du ga, you don't know about them. An di sar non do, an do mani sere an dambuni. And this is a lemme. Come on, man. A do sere benu ga arno, a do sere benu ga baka. Make sure an na kundu a sere suru ɲani i qualify da lemmen nante. Tan naxaten do baane ŋa ni kebe, an na lemmen xaranŋu. Always fare ke sira ŋa suma sa. Sira ke na leminen dabarina, na ɲa best human being. Sahabanun sira, salafi salihinanun sira, ken maxa kuti kan noxondi. Always an na lemunun xaranŋu ne. Tan naxaten do hillen ŋa ni kebe, leminen ga hataji hoho shari'antuwaxu ŋa, obligation ɲaana an kamma, leminen na tu. A ga jara na dinga xarlay, an na dinga xarlay, wa hakada. Kadhalikum, leminu ŋa na balay time be, obligation ɲaana an kamma, arno xoron da ɲaana, nan lemunun tonŋo, balay yen kitu ŋa, nan danga na kiɲe sino tambiro karagoy, an ga wurun kuy, sumbawre, inten ga bogu, walla yaxare foren ga boga ŋa, kundu a ɲaana an kamma geta, kundu a lazmini, an callini, a malaika an cani danga, ahkamil bulugh, wa balayen palle ibinu ga ɲaana takalif, an ba start na from na you telling them. Alle ɲaxaru, a ga ɲa alle ɲaxaru ɲa sage ɲa dawrun ke. Yaxare ŋa na fore ŋari, ma ken xawa yaxanne monito. Yaxannu mani bera fore ŋari, so i ma ko saxanda. O saxanu ni menun ta foro nge bare tu. Yaxannu yogo ra fore ŋari salline. A ta na ra fore ŋari, a daga xa sunkondiri sina, sino illi. Fore ŋa bakka, fore ŋa na bakka time be a sallina. She didn't know. Nanti fore ŋa na bakka nta salli. Yaga ni tirni ni lately, nanti fore ɲi bakki nke, i sasanda bugu yogo a ti fore ŋa na bakka nta salli. Geti ken ni tonŋu ɲa. Ke diga me ga wari nge goda be a ri n pana. Ndi ka, what do you mean? Of course, an ga na i fore nda nta sallini. You never know that. A ti i ke bana ma gendu, i ke ra gendu sasa. Ke a ga society noxondi. Yes, of course. Ke a ga society noxondi. A ɲi sallina 2 years, fore ŋa yi. She didn't know nanti fore ŋa na ya inta xawa salli. Fala hawla wala quwwata illa billah. Sa ga ɲa dawruni ke, an na lemu monito, le ɲaxaru. Fore ŋa na bogi, an na foren kitun ko ya, i na du senani kam moxo, foren bogu time ŋa, i na du tangana kam moxo, i pat ɲaru ni du ya ba. Yaxannu yogonu ga na fore ŋutu, i ga na i saxanu ma, saxanu mi toppodo ti moxo ŋa. Yaxanne ŋa dangini pala noxondi kundu, an ga fore ŋa la, a ga toppe toppene do pala ŋa. Fore ɲa ga ba, manu mi train. Of course. A honu wada ŋa ni yaxi me, fore ŋa na bogiya, you just, amma moxontu i ma ŋa balla ɲaxe ŋa. Because an be xente ɲani, ama, i ma train. So, saxa yaxare an moxontu a, yaxaren poren kara ŋa. Dingira sensitive nde ɲani ke. Hari xaw ɲaxaru benu i me Alla ga na xadoro, a ga bakka xa, xawa tu i be ga ni fore ke, xawa tu timin dambe be ga, xawa tu lixi dambe be ga noxon. So, an ke, an be i me ga, mani me ga ɲaxandu. What about, an ɲi me ga ɲaxandu di xanne be kamma. Sere lante ɲaxandi ken xanne kamma. So, an ga ma train ni na du toppodo, a ga na kiɲe kine ŋa koday. Awa ɲaana i nda me famunu. Walla kine ŋa ra wutu xanu i nda me be kamma. Kello way drop nu. Ke ga na drop, antum sabab. Anti wa, yani, abiha, kayani sababu ŋa. Xara yaxarun to ŋa ahkamil hayd. Inu su ke kide, in xawatuna. Saxe ɲa dawruni. Na problème haben na involve. Xa saage ɲan xawa yere tumu, habe killi sero be nterra ɲaxen ŋa. A ɲaxe ɲaxaranŋunde ahkamu ku ti moxo ŋa. Le ɲaxaru ku walla i do manu ɲaŋa ba. Mos, nan xoto i ŋare do habe. Yaxanne ndi habana ku discours a yagunte. Yaxanne ɲagunu ken ŋa. Habe ɲimme gabe yagunu ken moxo nan be. Xa mangana ku karon sirondin. That's fine. Tannaxaten nu naxatandi ŋa ni kebe. Time su xoronden di, lemine ŋa na kiɲe kili yogo yi, habe nan xawa taw nana meeting kita. Meeting society daga na kan moxo, meeting kage daga na kan moxo, meeting o tarixi ɲi kan moxo, meeting dina daga na kan moxo. Hibe me ga ngara unda su ya, xonno ɲana o ku muslima, an ŋi to a ba. O xonne no bawoni shaytan, an ga to a be ga da batte ŋa, are mu kafir na America, Europe, ku an o xonno ŋa. An ga America planning do a muslimon dangani, you tell him. An ga Europe planning do a muslimon da, you tell him. An ga do Asia planning ngani be, you tell him. An ga do kafir nu be, you tell him everything. Mukhattatat al-kuffar, labud. Meeting na tabal na ɲanda lemme na, you tell him the plans. What the planning? I go sankini ti kara be, i go damage ti kara be. Na psychological area ntira yere. America ri Africa. America tell Africa. Right now, even before, America ti Africa dangani, you, ange Africa kun, Allah nde survive na Africa amaraga America. You, Allah nde xalisi kita amaraga America. You, soro lande kawana anga maraga America. Ange kundu, xa manca kunda ge meranda ndar no ku passeport ɲagantama. Psychological. America ri na kero Africa no, na usa to. Right now, look at it. Soninke maxa terne ken killi ndame. Soninke maxa, if I didn't go to America, lanta ɲana banne. Nga ma daga America, lanta ma xilli. Nga ma daga America, serenti respect. Nga ma daga America imme, nda ya ken kita. America ti, America nda ke set up dama. They did it. Plan ɲani gara sawo no gane, o wara no do mama. So plan ke a ga ɲa lifetime bire mo ɲa ke do da ga daga do. Sasa o na ke plan bakore muguni kammo. O na baka Soninkara di kammo. Nan di the line. Without America, you more than that. Without America, you succeed. Without America, you hero. Without America, you the best of the best. O na ke yorni di kammo. We can do it. Why we can? Quran ma'ana. Sunna ma'ana. Ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kondi ko men taga na tunan koto ko men taga na. Ken ga la Qur'an ngo kuma o kan gorna America ideology para ko baka in kollo no. It's like this. Na bogo in kollo no. Xara golle ɲa tirni. Can we work now? O nga golli mallo, xoron golli ke. Gello garanta ideology ke change. An ga na simmene dawa ke non, America giran nti sani ga kombo nge ga simmene kille be psychological. Anta ke bona psychology nta kello ku tawri. Soninke kombo nge na ko kunu. Kombo nge nda yaxarindin kamuna. Loxo ya yaxarindin kon kamma. Nge ma choice kita. Yaxare su si an ke ga ibe murla no dina tage jiku. A ga na li nganda korto ngono ke bay la ke I love you. I'm married. Ke ani nke view. Ke ani nke vision. I don't care an dinga ambuchine. None of my point. Kan baga i kunci me moxo ɲa kono. Si me moxo be gara ro système ni de be gere. Yaxarindin ga i mala hay. Ngala hibe jarna yere, psychology nke bare ɲani. America gara ideology berti. Ka ken ideology a xenwa, a xenwa ti dawa ke, inshallah, wa xenne ga. Ken ɲaxarindin ga kundu, matu ne nga maxa, are me nga ko jinna maxa ko ita. Saran kulle ɲaxarin paran paran ken be kande. Jinna maxa ko ita. Matu ne nga maxa demba kundu, are ɲaxare jinna maxa ko ita ɲani. Kundu wala kundu be. Amma du ne ko America, are ɲaxara nda tongono ke baye. Sasa o soro na ga di be ga sa ga yi, amma mun lo hay kunni do ke be ga nda tongono baye. Simme da psychology be go guya wala yaxarindin kan. Wa o suga ga ɲa do ke yaxarindin kan. O ga jinna maxa ko ita ke toxo. Al insan bi aqlihi. Think. Because American ideology be ra noxondi, you cannot be angala ɲana kebe without America. Anta respect nkita duna do society noxondi without American passport. You marry this, you go to America. You get America, you get citizen. Then you get respect and power. We need to change this. You have no respect, no power. America passport ngana ma. One America spoke that was spoke against Abu Fatima. He said, he gave it concerning me, no problem. I said it, mbayi lene sagene ke tagere. Nga do armare me nga be mbayi mbayi ne. Ndi ho i gara ko ni ngey mbada. Personally, ni mbada ngani. Ane ken ni mbana wutu. It's okay. Anta daga free. Kay be gara jonge Allah kenga. Kenga. O na ken dabari. Ala kulli hal, an da lemu nan taxu, an ni kacamundi, kayirunu ku plan benu gi maxa katoy. Kayiri bane ti, har soro yogo wono woni muslimu halla toxonto ɲani kun xa. Kun xa plan no heren kutu ma, wa gella ku groupe nu kun. Adu groupe nu baga de ku no woni. Ku groupe nu mari nanti yogo ina Soninkara denge kane. Kadaba man yaqulu hada. Serenda garen goy be gati tiri Soninka kunya imme cegen. I challenge everybody in this world. An toxo ŋa ni soninke, an ga soninkan xannen mugu. An ga ra soninkan xannen ko. Parce que n ti marja an di n ke maxa soninkora. Right now. N ke marja soninkan xanne, imma an na toxo ŋa ni kitaaben di walla wa ɲiɲe ŋure, soxo ɲiɲe ma. I don't have marja. Fine. I challenge everybody an ga soninkan xanne ɲa kono. An ga soninkan culture ɲa tu. Ku wa killi na mugu be terne ga ti na soninkara wutu tay. An nan jigi an ke mbeta an ga soninka wutu, an ni n ke face. One on one, nan da o table baare ŋa. Debate. Nan diri soninkara yimme ɲa wutu. N ke diri soninkara ke nda na xannun xoso. N digamen ni ke 5 years ŋa kono. Mbay sage na yi xan. Kille muɲinte ŋa n ga na debate. Debate ke ga ra ho tirindi fere a winna. Ŋa fere. A ga hadaji nan tera, nan cagata na biyen kutu. Ŋa biyen kutu. Non ta o table baare ŋa, o ɲi e ŋa soninkara suno terinka. Ku do ku groupe ri na soninkara dame ja na xannu ɲa xoso. An tiri soninkara dabariya, o n daga debate ŋa. Tahaddi. Soninkara min alfiha ila yaiha, min muhitiha ila khalijiha, o ga soninkan xanne ɲa ko, nanga kolco ɲa ko. Kirten tay, leminen tay. Challenge ɲa nda sa o ni soninkara ka. Gelli ku wa ri na soninkara dabari. N ke debate ke winni kolla. A feren xa wi. An to an kilu ni marja an di n ke maxa soninkara. Nan di n ke lene kata ke soninkan culture ŋa, walla n ke lene kata ke son. Best soninko ɲa n di n ke dabari. One of the best soninko ɲa n di n ke dabari. I know what soninka o. Challenge ɲa ni ke, soninke be ga na pare challenge ke wutu. It's okay. N ke parante ɲa na ka. At any time, an ga ra tiri. Awa gellay, an na ku plan nu be agenda nu ɲa na kuma. Oje Jallo agenda ɲa na maxa. Oje Jallo is not muamara ɲa ni. Baba Ali agenda ɲa na maxa. Baba Ali se nanti gay marriage in support nda ɲa ni. Oje Jallo se nan donga misilun cankini baka public area ŋa. Agenda nu ɲa ni kuy. What makes Oje Jallo saying this? What makes Baba Ali involving himself in a such like this? Agenda nu ɲa na no. Lemnu koni taw na agenda nu ku koy na. Ke ani Baba Ali garo ke. An Baba Ali fashion. Oje Jallo fashion. Manda Baba Ali ɲa fashion ŋa. Manda Oje Jallo fashion ŋa. O tabari ŋa manda leme meeting and debate. Andan dimbaya ndaga. Nan dimbaya ndaga best dimbaya ŋa. America ŋa kanna dimbaya nda bebe. You think Americans are stupid? They don't know about us. I nta du mandi Qur'an do sunna ŋa. I nta du mandi Qur'an do sunna ŋa, ro ibe ya bagandi. They know it. So why you go time nu waste? Why you gotta gana ho muro ra ho to? Mandi qualification ju siya, hadamaren me ga ra ti nalla ro kudi, ko imen Qur'an wala. Dhanbu, dhanbu man? Ko junubu ni ke junubu. We don't know. Ala kulli hal, an di ntaxu, xutta be ga konno maxa, an na ko yalle munga, daiman wa abada. Wa kadhalika tampillen do, tannaxaten do karagandi ŋa. Ŋa, ŋa, ŋa. Tampillen do karagandi ŋa ni kebe, tannaxaten do karagandi ŋa, an na lemmuku tirendi always ni xaranŋundi hadara al-islamiyya. Hadara al-islamiyya wa aro kata kan. Tannaxaten do ɲeruni ŋa ni kebe, xoronde laxe ŋa tajarruju na ɲa maxa fi ta'dib. O ga na lemunu jikkundini, jikkunde be ga ra katunde ɲa tirindi, doxo ɲa tirindi, a ɲa tajarruju ɲa. Tadarruj. Step by step, shay'an fa shay'an. Lemine ŋa na problème dabari lenki. Lenki a na problème a na ŋa, a ma deserve nan kati. Do not beat him. A ta hana ni lenki. Mais be ma toxo xota i metri. An na dengina step by step. Xa yogonu ranta i xorni, here sunda ma ga lemine xo manan kato. N gira misale ŋa, n ti ke kama ŋa toxontu, ŋa tu sere be ga ga ɲa sabu ŋa ga ra dabari. An ga Qur'ana xarana, xa ke xaranmoxo here sunda ma ga xaranmoxo mugu da bagantani kato. A ga bogu ga xaranmoxo ŋa sikki jare ŋa kiteni, kana yaqul, sandara, sandara, sandara. Xaranmoxo yadhunnu annahu yaqra al-Qur'an. Wa ma huwa yaqra al-Qur'an. Ma huwa yaqra al-Qur'an. Kana, yani, yunshid. A ga suguna ko. Nan maxa ti, yunshid. Yughanni, na'am. Kana yughanni. A ga suguna. Bismi al-Qur'an al-Karim. Atadri ma al-illa? Parce que ke xaranmoxo ma indahu tadarruj fi ta'dib. A ke here suga maxa ni lemunu dabari. Here suga ma ke boneri kata moya ko ɲimere. Yogono wara arandi yakke dabari ni manan kato. Here sunda maxa di yakke ngana ware me a ga nta nan correct ni damma kay ne. This is a here. Here sunda maxa do yaxare ngana ga yaganta idan xare ɲa kolos. Yaxare nda ke ɲandi ŋa. Soninka yaxare ɲani. O ɲi diga munu babu katunde yaxarun karanga. Tuwano yogo ri ti yaxare nta katini few, tanta kitabe noxondi. I disagree totally with it. Ndi tongoyati. Awa Qur'an di kitabu ɲimmanke Qur'an. Allah diga ŋa wadi a katiniya. A ga na katundi golle ndabari. A katini kan kanne kam. A katini kan katini moxo di, faren na kodo ngana fi sunna. La tadrib al wajha wala tuqabbih. Maxa kati giyandi, maxa katu katu ngar ɲange, mangara hatendiri mindi. A na tuta nan tambutu, ken katunde ngadi, o wa kuntu mena. Kana nta katini at all, kan kitabe nda ko, kan Allah nda ko. Allah kebe garo taga, o kan ga bane batara ko min. Tell me. Kan faren da ko, i ra sere go point out i ti Minki, Ismail Minki. Ismail Minki gana ken ko, Ismail Minki just say something a fi, ala hakon. And plus, an ke marja ni Ismail Minki. We don't take things from Ismail Minki. O nta xibaru lagana Ismail Minki ya. I ra doronme ɲomi serdana Soninkara. I ti ke xara quoi. Nti xara ko nga kan ko da, Qur'an ko da Allah ga tira ke xay ke. It's not the point. Nke nta xibaru lagana. A ke ɲa nda ko, a watu kati gara ke be ko kundun peti. Xara kiɲanda i kata an gara ke be ko Fatima ti kundun peti. Gare ɲa. Xara kiɲanda i ke killinda me. Minga ke ta wuray, homar katinke. Har purti mamu. Wa n killen ŋa mutawafir. N killen ne ɲani, Allah wa kiɲani ŋa tami sugalli ŋa. Ba wa banti ŋa hotana ndin téléphone ŋa. I ma dunge kiɲani. Ala kulli hal, xoronde mbire tadarruju ɲani. Fi ta'dib. Not everything o ga n katta. Not everything xa o ga an noxodun xulla wona. A do xa lemunu ɲimenu daba. Fo wadi kacalle minne kundu xana me fam. Fo wadi an barkatona honne digamendi. Fo wadi fenta lemunu xa fenta ke lagariya. Fo wadi monan katta, of course. An katni an na correct. Yesu nan katta. Soro gono xa boga i ti lemunu nta katni. They said it. And they took it from America, United States of America. I ra daga America, o katta, o ga terinde ke xibare ɲa. In America, amma de ana lemmen gar. How can you beat your kid? In Europe, you cannot do it. An ga ma, an saka in public area, an na lemmen katu. Amma moxon di har nange ɲimme a kawta ba. An lemmen daga. It's okay. O ga katta jarande ɲa, ma Allah garo gem di saba. Tayyib. An na tadarrujun kita fi ta'dib. Maqam ke gara ibe tirindi, a ga tirindi nan doxa i doxo, a ga tirindi na noxodun xulla, noxodun xulla, a ga tirindi na fendalle mundu kina, you do it. A ga tirindi nan da ko da maxa ɲaxama, it's okay, maxa ɲaxama. I ra ga te mbane ga maxa ɲaxama. You, o an bane na filawanu minini. Ta'dib, o tuwa. Alaysa kadhalik? Maqam ke gara ibe tirindi. Tan naxaten do segundi ŋa ni kebe. An na picco sahante, a do picco cléante, n kita an lemunda fahami yogonu kara. A fahami yogonu, picco cléante nta lemine ma. Mathalan, Allah mbatte. Because society keri, America nda ke xari ko nanti, an ke ŋa nta Allah bata, xo ku sugano ga no de be ke noxondi. Nke ma right kita nanti, i maxa wari no de be ni, i maxa sugunu, because ken bay roni freedom ɲa noxondi. Fahami ɲoga ke, fahami khati. Na picco seben kini lemme ŋa, kun fahami ni ndambu kara. Maxa ti picco ke wasene ke, lemme, Allah ranta ga nan bane ko, anni bane ko dabara, an ke nan Allah bane batu, maxa nta xero ɲamarinde di yitu inde, maxa nta xero kabande di yitu inde, hammita ɲimme, maxa nta xero soron, maxa soron freedom mun sis. Ke, na picco seben kini lemme. Na soron ɲamari hitu inde ŋa ni ka bakka hi xoni inde ŋa, is, amma info, private noxondi, amma freedom xa sis. Bal, an baga kama ɲa deman. Allah ran ɲamari ke ŋa. Kummenu mafahim, ri gabu gabu ɲano ŋa, lis ŋano ŋa, o ga lemunu picco seben kinde ya, a karan. Nan digana da lambate, na ɲamandi ti witu inde, kabande ti woni inde ŋa, a roni noxondi. Ɲamande ti witu inde ŋa, a wa tombe ŋa tawhidullah. Kabande bakka hi woni inde maxa, a wa tombe ŋa shirk. أعظم المنكر الشرك. وأعظم المعروف التوحيد. Kun beti nan danda sere freedom sis. Amma to ci sere su freedom. A freedom mun beti na Allah kuta. Ke ɲa ti freedom. Which kind of freedom na Allah kuta? Which kind of freedom nan cigi Allah ka? Na Allah ka? Na Allah luwangiri. Na Allah ke be garanta ga ni duna ta ga nan ngara no nan birandi. Atila ike be amma duge. Ko hinanda right num borande. Ke aga Allah right borande azza wa jal. Right be ga Allah ma subhanahu. Subhana. Tan naxaten do kabundi ŋa ni kebe. An na kariyen kita time su, alle munco namundi, a na kariye ke a ɲaana foundation ŋa, i menu ga ni, i kariyun taxunda kamma, kata kani. Gelli ga tugundaxu ŋa doren xa ɲan tagene. I sonnamu kun kari ti tawhid. I sonnamu nan kari ti aqida. Hini yogo nono, i ga silamaxu no, silamaxu xibaru ɲani. I sonnamu nan karta dinan killen ŋa, i menu bicca garna dabari. Masala, hijab wa niqab. Yaxannen tarna wuta. Time su aralle ɲaxare ɲingo, nanti ke hijab be an baga walla ma, it's not culture. Antara gana ro nanti because mama wear it. That's not the issue. This is Quran ana kon. Kuralle ɲaxaru. Ke kari ndamberi sondomundi, i kariye na tage ken kamma, always. A su ɲemeti, digan kille ɲa. Na Quran lara yeti ke, it's not about mama, it's not about pap, it's not about this, it's not about that. It's about Allah Almighty. Ga kammundi, ayan tanna kewtu. Tangara ke ngani kebe, lemu benu ga ma gana barai, sumbon ngure inte ga bo, sino tambiro tumu, i de ma i ɲaxi. 16 years, lemine na ɲaxi. I don't know, Soninkara history ŋa, nanti lemine ɲaxi ni tambiro tumu. Gella ga ino Senegal no ba. O ku Gambia ntaxe ke di, 16 lemunun taxe yugo. Xa on xawa ke ɲa tini système ke noxon. Ke radi la haga gommo, bo ga lay kille murna na soxo kat. Lemunu ku, i ɲaxi sino 16. I ga bala ita, o na chance ngina i ɲaxi. O na yaxu ke heren xane wandi danga, o ma xotondi kam. An ga daga yaxe sasa, an ga yaxare mure, sagalle ɲa ta tambira, Musa Molo me sagalle be tambunu soronga. Yaga ken cagalle a tambira. Alla nta ɲaxen kita, kama nga tuba gume. Alla nta ɲaxen kita, an da n gallu maga. Alla nta ɲaxen kita, kamo hilli wujune dalasi ma bon. Fabe ɲimme be gara le ɲaxaren jara. Ɲaxanta ɲimme na ganta o gana saxundi lopitane ŋa. Korna ŋutte le ɲaxare ɲaxa. Ma xono nga gira ina daga saxu lopitane. Ke ya xunda be barake rono ke di kam. Soninko ɲi terne ke killi na be. Non, lemine ngana kiɲe 16, mona hera ga yaxini moxo. Saka ke yaxare. Le ɲaxare fore nga bugay, itire mona igana kanta. Le ɲaxare, o na yaxindini kanta. Fore ngana bugay. Fore ngana bugay, kembe tambure se wani, wanga ɲaxini tambure. That's not issue. The issue is, an na ɲaxi fore nga buga nga time be. It doesn't matter, an na tamburo na nga doy. It doesn't matter, an na tamburo karaway. Fore nga buga yaxande nga raway, noxo ŋut. Kara yaxindi ken da kine ga maxa. Qasman billahi al-azim. Ngere ɲaxaru ɲaxine a fore nga bogi. Kine ga na amma. An bada yalla ɲaxe nga. Ngero sere nda ken discourse ni me. Sere men da nda ken negotiate. Nge bare katta katta ken de barne inshallah. Na make na ka happen in this country. I will make it happen. Because ken ni principle ɲa. Ken ni freedom ɲa, ken ni right ɲa. I challenge everybody duna no kon. Kitabe njaxun. Only human principle. Human principle. Human psychology. Hadamaren me nga ɲonki nga move no killi ndambe be. It is a qualify ba, le ɲaxare fore ngana boga 14 years na yaxindi, o ama qualify. Fogera ba kitabe nga only, o na me debate a karanga, yonki ti yonki. O na yonki nun koy me. It is qualify. A qualify a ɲaxi 15. A qualify a ɲaxi 16. Le ɲaxara kini ke 16, 14. Le ɲugo 16 a yaxindi, it's okay. Gelli fo ganta kama xa ga, parce que yaxun baga ɲa hoy sasa xote ɲani. Kame wujine parandi, bare mbana na mani me xobo. Tankarage wujine dalasi bare. Ken baga bari chip ndeɲa. Ala bari kenen de nga tunganju. Kame wujine nan na genya parni bare ndan. Nda baru ngari bolongen. Kame tampille wujine dalasi nda bare ngo bara denge bolongen ɲani. Ti yakke nga saka. So ken baga bare ɲa. Xusuɲiramen di girno. Wali ma nanu nti girno, ɲaxan xibare nti girno, ku yebe ga ɲana, ɲaxan lemmun xibare, bagasi gane, tracton bi. How much money you need? An ga la yaxini right now. Soninkara. An need money me xalisi. 250, 300,000 Gambian dollars. Kamo sikki wujine Gambian dollars. How much in dollars? 6,000 US dollars. 6000 US dollar. So, 6000 US dollar, an gen bayere. Maybe kiyan nanta 100 dollars kita. And they're talking about 6,000 US dollars. An gen ta kamera gana kiyen no. An gana ta an gen ɲimmera du yaxini, an yaxini kanci. An ga me ke maga na 6000 dollar kita kota. So, ke a ga tage jikku yo ga bona na, an ba na ɲaga na ɲa. Parce que a ga, ya ga ruhu ɲimme a bakkan no gondi ke. Qur'an ga tel izza lillah wa li rasulihi wal mu'minin, ken ɲa ga bakkan. An baga ɲana hoyan kana barni ɲage. An na to an gidan kolnu, an men jangu la yaxiniya. An gen do ke a xey me kamana an gen kam. A ga na mugu nan de janga an gen gori ge yaxini me soro ɲandi kitu ko me nir tan an ban. So, o gana lay society nde mana, it's not about money. Nanti xalisi mban. Hino yogo no, o gara ken kamdi baka society ngam mata, a ga o gara xalisi kini. 100,000 dollars ke be an ga simena. Now, o ra plan nun jaxoni 20,000 Gambian dollars gana, tambille wujine dollars gana maxa, you get wife. Fine. Ke ga man daga ɲana ɲaga, an daga ko ɲimbelu ɲaga. Ana iga kun ka serandira. O na dabari ne aba, kon ne o na dabari. Ka time ɲankiɲe o gan kawa dabari. Of course, time nu ɲankiɲe o gan kawi dabari ni Allah ko. Lemunu nga ni yaxindi right time. Tankaragen do bane ngani ke bo lemunu latondi al muthirat al jinsiya. Ibenu ga ino lemne lono sex xibaru noxondi, i gabu ɲani, you know, lot. Society ke noxondi, in cure bakke always. Tankaragen do illo ngani kebe, haben do lemme, sagen do lemme, ka ke noxondi, time su, relationship be gano, friendship kana ken dondi mera. Anta wasene haben bane de, an ɲana friend ka at the same time. Amma soro yogo wala, ngana ta, who's your friend? He says, my pap. My pap is my friend. Who's your father? It's my father. Who your friend? It's my father. Who you love? My mother. Who your friend? My mother. Who's your mother? My mother. An mani koy ma. An be ɲaŋeni koy ma. An da ko xanu ma. An bani koy mbaba. An da ko xanu mbaba. An be ɲaŋeni koy mbaba. Habe keni friend. You gotta be friend. Alle men danga. Kanko sila nan ɲi kana qawiya jiddan. Anta wasini haben bane, an na frene. Daga Soninkara, sila, lemu yogo wadi ya banda diga, miti bane di ya banda diga. Frenu i katana, i sangana i soyne. An ke no serranda miti bane diga, an ke no ken ni frene ya kam. An bare gana ɲa rebelle ɲa yi. Ay, adunŋe walla bara. Ke rebelle waxati sikka kane. Parce que hini yogo wadi, an ga lay dabarni, an ga wa an frene na ya nan guide. Xa chance ntano, parce que dictateur ɲani. Chance men daro sere ga kati, an ka tamani kono dictateur. Sere nta sare. So an ke ɲimme a ga an binu guda bani tando, a ga ni tu kona be ga butwa. Har ke nga girano ɲogono. I na korni ken killi ndambe. An baga an binu guda bani tando ya, na rong, an na right, an na rong, an na rong no be na sigira nga i kumbana. I kumma du ngange ɲani frère. I gara kebe wadda na kan ne ɲani. Anta sa an no sere nda miti bane diga. Lemmen di habanda miniti bane diga. Mani habanda benike. You play with your dog. Anda mbaba sangara ma kunu be. Kana me ya wasa una kana tal nun kana. We know this. Ka sobe mbiro gana kinyai. It's your father. And the same thing, amma gai. Tankaragen do sikkandi ngani kebe. Amma ga dunge na bren jokko lemnu ku kamma. Ma a ga ɲa sabu norondi harame. Awa gella soro yogo na ga mobili ɲa kinni lemunu ŋa. Tangana passe examen na moto ngina. A ga xar, a na xara ngi ɲimme abana. Parce que kila ile na jarte xara na mobili ngina, mobili anta gana club ɲa no. Maxa na bren gabondi kamma, ma lay jinga, ma ga ɲa serey, a ga bono, na barakallahu fi. Tangaragen do bane hillan naxatani ngani kebe, moton ke sikani, an nan kilu toxo moton di, moto xo bay. Moto dawru xore nga maxa kede be karande. Lemunu gu bono i sobe, moton takke ngadi. Moton takke ngadi. Allah ganna o tanga. Tangaragen do karago ngani kebe, serna du tanga tana kudunga, ire munjondi, du girnde. An ga na laydu be kina, mekso laydu ke panga, ɲati moy. Xanna laydu kina, na wari Allah munta timmene, xerin tano. Tangaragen do tumu ngani kebe, an da lemun nan taw time su, an ni terinka, i be gi maxa, an na tu, an ga kebe konni dangani, an na konni. Barakallahu fiik. Tankaragen do ɲeru ngani kebe, an na lemunun punish, gella gana necessary. Tankaragen do sew ngani kebe, an ni dema i ga mbatta moxo be. Tankaragen do kamu ngani kebe, an maxa lemmen projet ta ɲa wa an ke moxo ŋa. Do not do that. Soro yogo no wari. Ini ro men na ɲaŋo wa i ke. Allah maxa taga soro bano ya taga. Ma kundum be. Allah maxa taga sere bano ya taga. Maxa lemmen projet ta ɲa an ke moxo ŋa. Pa banga kamu ke no wandi. Est-ce que a di caja kere? A do caja kere? Caja ke a na ri ya? Ke ba ke caja? Tayib. Inshallah. An maxa lemmen projet ta ɲa xo an ke moxo ŋa. O na sigere. On na ga fani. Khulasa. 20 passé ɲan to. Ok. Tayib. An maxa lemmen projet ta ɲa xo an ke moxo ŋa. An ke ni militaire soldier ɲa. An nan ti, ok, nge soldier ɲa ni ŋa, so an ɲaana soldier ɲa. No way. An ke ni commerçant ɲa yi, businessman ɲa, an na lemme na, man na ɲa businessman. No way. A ra wa ɲaana Allah ma ken taga ti kulla indamu. So i be ga ne hada ŋa nta support ken kam. Bone kam i be, ho bone ɲa, ho bononde ɲa, a di la ɲaana sugana, ɲa nan ti, ok, mala na ɲa wo mo, nge sugana, sasa ken ɲa ga nda nge nda, ama support you. An ke, konda ke ngo, tan na lemmen support a ɲa sugana. Wina, o nta ken konno. What we saying here, maxa ta le, an ke ni soja, lemme na ɲa soja by force. Wala an ke ni mudiri ti lemme, ma an ga ɲa mudiri ɲa. Wala an ke, o wa tu ngala yibe kono. Unturu, ɲarundi ngani kebe. Aw ke kayfiya tarbiya ke noxondi. Lagare ngani kebe. An maxa dunge kanuyen xa san ke tombe important. An maxa dunge kanuyen jankini, an lemmundi. I kata kane. Time su, nan toxi kawni kata kane. Aw ndo ga me batar le ma, kada gare, ko danari. Kanda, nge gana kara kama. A gana tuna, kama, kawma golli moxotu. Kaku, an gana ro Europe. An na ŋuno ndambu. So, an pa kawndini ya. Maxa dunge a ro kundun xo. An pa ga confuse na at the same time. Maxa a ra in golla ɲi be nanti, things are all about an nan daga Europe. Things are all about an nan daga America. No way. Yes, as leminen train golli moxo ŋa, xa na kanundi bire moxo ŋa, kata kana an ke ga nta birene. Maxa ken dabari, anta ana xoronde mboronde. Unsur, naam. Asma, batri. Wala sigere. Naam, inshallah. Wala ri. هذا والله أعلم وبه توفيق، وصلى الله على نبينا محمد. وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله لي ولكم علما نافعا ورزقا واسعا حلالا وعملا صالحا وشفاء من كل داء والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا شيخنا وبارك فيكم. قنوات خلو براجة. إن شاء الله مرمو كده، هذه هي آخر لقائنا معكم في هذه المرة. فإن شاء الله خناك هو تاغتنا غادي مودو خاغا دغا بإذن الله. فهرسا أو هنا ساجن غادي وشيخنا، شيخنا أبو فاطمة، حياه الله وبارك فيه، واتيغنا. هرسا أو ساجن وديغا مو هرسا. Nani na mushkilan ko Soninkara, heti keden do wakin Soninkara, wakin Soninkara budu burnu. Wa innama xanu ni ke, ma ni ke, o na muno sunya bane. O garante ɲana bane, anay ku problème no maxa ku mashakil no, i wo o duru menaxa. Fa taxu ku mana ni ke ay, o ga o su lebuntunu moxo be, o ga siron moxo be, ken palle wa ɲana bane moxo be. فجزاكم الله خيرا وبارك فيكم. Xalxa mare me ɲana Abu Rabi' Al Hasan Abubakar Sumare, o do Cheikh ɲaɲi do me ke ŋana Abu Fatima Muhammad bin Umar Kaba. Inshallah, mo o kata taxitana xadi بإذن الله, mo do Cheikh ɲaɲi xadi, o na anasir no ko, a do niqat no ko, o ni timmani. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.